N jaata la APRC kunuŋ ŋa a tandi moolu la jaŋ ne ko i be life support masiŋo le to. I be daamiŋ niijio faŋo be koleyaariŋ i bulu le, fo i be finti la, fo i te finti la. Bari chance baa be daamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko i kaloo be fili la le, i te finti noo la ɲiŋ saasaa to. Bayiri saasaa, niŋ i loota moo kunto niŋ a be finti la, i ka a loŋ ne, niŋ a te finti la fanaŋ, i ka a loŋ ne. Walla, wo le keta. So kunuŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ŋa seedeyaa kuwolu samba naŋ ka analyse. Ɲiŋ kamma la moolu ye a fahaamu ko n ka miŋ fo i ye, a maŋ ke diyaamu keseŋo ti, bari kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko seedeyaa kuwolu le be laariŋ i la. So, kuraŋo maŋ naa n favour noo ka wo baŋ. Niŋ Ala sonta bii, wo programme wo le m be foloo la wo la ŋa wo baŋ. I si a je ŋa naa duŋ bii programme faŋo to. Bii programme faŋo mu muŋ ne ti, wo lemu ɲiŋ ti ko Gambia de, kalee wo kalee be n ɲaato. Gambia, koleyaa wo koleyaa be laariŋ n kaŋ. Gambia, kuuraŋ wo kuuraŋ be laariŋ n kaŋ. Gambia, n ka culluku sindimoolu miŋ bee la. Gambia, n ka biiɲa ɲindimoolu miŋ bee la. Gambia, n ka woosi kundimoolu miŋ bee la. A bee kafuriŋo a taata a naata. Feŋ kiliŋ wo le ye ɲiŋ bee noo. Wo lemu muŋ ti? Wo lemu corruption ti, wo lemu bedee bedee ti, wo lemu jenkoo ti. Kabiriŋ ɲiŋ radio loota, wo niŋ bii teema, n ka kuwo miŋ bee kacaa la, aniŋ miŋ bee ka kacaa ɲiŋ radio to, wo lemu ka moolu yaamari m be n hakiloo tu la ɲaadii le jenkoo to. Ka moolu peke peke, ka moolu coodi, ka moolu waaɲaari, minnu ye a loŋ ko i be n na feŋo bee domo kaŋ fenteŋ fo jenkoo. Aniŋ niŋ i naata a jiibee, jenkoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuuraŋo lemu. Anduŋ a kuuraŋo jaaroo ka koleyaa baake, kaatu ko muŋ ne mu? Niŋ malaria ye i muta, i si penkoo taa, i ye booroo taa. Niŋ tuberculosis ye i muta, i bukari booroolu le taa la. Bari hani kansa kuuraŋo faŋo niŋ a ye i muta, waatoo doo i si taa opéroo la. Bari corruption la kansa wo mu muŋ ne ti? Wo mu daajikoo le ti. Daajikoo duŋ a buka je. Niŋ i ye a moyi m be booroo le taa la ŋa a miŋ puru n daajikoo ye faliŋ. Niŋ i ye a moyi m be n opéré la le puru n daajikoo ye faliŋ. Niŋ i ye a moyi m be n penku la le puru n daajikoo ye faliŋ. Daajikoo niŋ ate tiiɲaata doroŋ a tiiɲaata le. Anduŋ daajikoolu miŋ tiiɲaata, wolu lemu daajikoolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moo bee taa taa, miŋ maŋ ke i taa ti i ye wo taa. Miŋ maŋ ke i taa ti niŋ i ye wo taa waati wo waati, ite maarii ɲanta a loŋ na le ko i ye doo le taa taa, bayiri feŋ te duniyaa miŋ te moo taa ti. Wo le ye a saabu Ala subhanahu wa taala, m bembaa Adama, a ye a ke kalifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ te jaŋ Ala suulata miŋ na. Bari feŋ wo feŋ niŋ a be duniyaa kono, n ɲaa ka miŋ je, n ka miŋ seera, n ka miŋ moyi, a ye ntolu le nafaa, bari a maŋ Ala nafaa feŋ na. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala ye a ke n ɲe jee. So walla n ɲanta n hakiloo tu la bedee bedee to le, miŋ ye a loŋ ko wo lemu corruption ti. Bari baadiŋolu, janniŋ m be duŋ na programme kono, m be lafi la le ka a fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bayiri niilamaa wo niilamaa, fo a bee si saayaa kunaŋ kunaŋo nene. Ɲiŋ de saŋa kankulaaroo loŋ miŋ ye a loŋ ko a bota nte faŋo karamoo le bulu, n na seehoo miŋ ye a loŋ ko wo lemu Seeh Alhaji Karamba Suwane ti, miŋ ye a loŋ ko ate lemu halifa général ti, miŋ ye a loŋ ko a be Madina Suwane. A niŋ a diŋolu Lamin niŋ a doomaalu, Seeh Lamin Suwane a niŋ a doomaalu, aniŋ taalibe kundaa ka taa saatee moolu, wolu le ko ɲiŋ keta i ye niikuyaa le ti de, aniŋ balafaa. Tuma la miŋ na taalibe keebaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Alhaji Karamba bulu, wo lemu a la taalibe keebaa ti, i ka a fo a ye a faŋ Fode Kamara, ko de Ala ye wo le miŋ jiyo dooyaa bii la, ɲiŋ araba luŋo. Bari a banta daamiŋ wo lemu Dakar saatee kono ti. I ye a fo ko niŋ Ala sonta saama, wo waatoo le i be a samba la naŋ Madina Suwane Casamance, daamiŋ ye a loŋ ko suturaroo be ke la wo le to, 2:00 waatoo la niŋ salifanaa bota a la. Walla Alhaji Karamba ko ŋa a fo moolu ye, moo be daa wo daa, kabiriŋ teeroolu loŋ baŋ, fo kanunteelu loŋ baŋ, fo taaliboolu loŋ baŋ, kabiriŋ Gambia, Senegal, ka taa fo Guinée Bissau, Guinée Conakry, a la taaliboolu be daa wo daa, aniŋ Gambia ye Afrika ye banta la, ko ɲiŋ ne mu sunoo ti a ye miŋ soto, wo sunoo de, a be wo sindi la ali muumee bee la. Suturaroo be ke la waatoo miŋ na, wo le be ke la salifanaa waatoo ti Madina Suwane, miŋ ye a loŋ ko a miŋ jiyo dooyaata, wo le mu Afaŋ Fode Kamara ti. Jiŋ Afaŋ Fode Kamara, ɲiŋ ne mu Alhaji Karamba Suwane la taalibe keebaa ti. Walla m be duwaa la Saabante Furee aniŋ Furee toomaalu bee, fo Ala subhanahu wa taala si neemoo aniŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus, Alaman Faamalaa ɲoŋo la. Ntolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko m be baluwo kono, Ala wo Maarii, Ala maŋ a jamfa la n na bayiri ŋa te baayi la. M be Ala daani la niŋ a bi naa waatoo miŋ na fo a si n tara kuu ke, i si a je ko n niŋ sila fandoolu ye taa. Walla, m be duwaa la Saabante Furee, Alamaa laa jaŋo sooneyaa la, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Ala wo Maarii, Ala ye a bula kafoo kono, kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le niŋ Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam be tara la Jannatul Firdaus. Baadiŋolu fanaŋ, ali kana ɲina, alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka sitaalu kii n ɲe, bayiri saayiŋ ŋa sitaalu soto le. Niŋ ali be jiibeeroo la, niŋ miŋ si a noo sitaalu kii n ɲe, kiliŋ loŋ, fula loŋ, saba loŋ, a ka m maakoyi baake. Bayiri niŋ i naata a jiibee a maŋ easy, bari ɲiŋ platformoo, ɲiŋ sitaalu be m maakoyi kaŋ baake. Walla alitolu miŋ be jiibeeroo la, miŋ wo miŋ keta sitaa kiilaalu ti, m be duwaa la ali ye fo a ka bo daamiŋ jamaa baa si seyi jee. Anduŋ Ala kana ali fondi wo sitaa kiyo la, ali ka miŋ kii n ɲe naŋ. Wo duŋ baadiŋolu, ŋa muruŋ naŋ back to the program. Kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne n ko, Fabakary Tombong Jatta, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye Gambiyankoolu neenee. A ye Gambiyankoolu neenee, a niŋ a la moolu, a ye Yaya Jammeh neenee, a murunta a ye Adama Barrow neenee. Adama Barrow neenee, wo le mu Gambiyankoolu la neeneeroo ti. Bayiri niŋ i ye Adama Barrow neenee fo i buloo siita a la. Walla problème wo problème be soto la jee, Gambiyankoolu, wolu le be wo dunoo la kuliyaa lonna. Anduŋ ɲiŋ noŋ kuwo ti minnu ye a loŋ ko i be looriŋ. Bayiri kunuŋ ŋa a fo ali ye le n ko, politicianoolu minnu ye a loŋ ko daafulatiyolu loŋ, i maŋ ke moolu ti minnu ye a loŋ ko ɲanta laali i la. I be i la jiboo doroŋ ne fee, i be i la baluu ɲiimaa doroŋ ne fee. Ɲiŋ ne ye a saabu n na Baa Foodee ɲolu niŋ Baa Joŋ Saba ɲolu, i ye a je ko politikoo maŋ ke feŋ ti fo n na m maakoyi ŋa baraka. Kaatu ko n ka moolu minnu ye a loŋ ko n ka i bee cika, ka i ke n na ɲaatonkoolu ti, wolu le ka baraka ntolu ti. Hani a tara ŋa moo le tomboŋ miŋ ye a loŋ ko a bota le from the grass. A bota wuloo le kono, feŋ te a bulu. Bari niŋ n naata ŋa a tomboŋ, ŋa a ke n na ɲaatonkoolu ti, janniŋ i be a fo la sanji kiliŋ, i si a je ko fatanfansoo ŋa a loŋ n niŋ itolu teema, i la dimbaayaalu si ke ko wolu le kutoo teyi ka tambi dimbaayaa doolu ti. I si baraka ka tambi ntolu ti. Muŋ ne ye wo noo? Anduŋ niŋ i naata a jiibee, n ka ɲiŋ ɲaatonkoolu miŋ bee taa, ɲaatonkoo taata daa wo daa democracy kono, a maŋ ke ɲaatonkoo ti, bari n na dookuulaa loŋ. Ntolu le ka a kumandi doroŋ the ɲaatonkoolu, the leaders. Leadersoolu maŋ ke ɲaatonkoo ti, leadersoolu mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka tambi ɲaato le, moolu ye bula i nooma. Bari ntolu maŋ leadersoolu soto, ntolu ŋa muŋ ne soto? Ntolu ŋa mansakeelu le soto. Ntolu ŋa peresidaŋolu le soto, ŋa semi-kingolu le soto, minnu ye a loŋ ko ndeysaan, wo waatoo la, n na keebaalu fanaŋ, i si a fo ko niŋ mansa ko siloo ye bo kunteemoo to, a ka bo wo le to. Itolu fanaŋ naata, ɲiŋ mansandiŋolu miŋ naata bii, n na ɲiŋ duniyaa mara mansoolu, sako minnu ye a loŋ ko i be moofindoo, i la moolu ka i daasee wo kuma kiliŋolu le kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu wo mansoolu jamaa jamaa niŋ i naata, i ka ke dictatorolu ti, i ka ke tajiranteelu ti, i ka kiiliyaa moolu la feŋ sotoo la, i ka lafi ka barakoo bee cika ka a dii itolu dammaa la. Wo waatoo la i ka dati ka a fo n ye ko ali buka soŋ dookuwo la, a ye a tara kabiriŋ itolu naata i namina naa la, i ye muŋ dookuu le ke, i ye muŋ ne soto? Baadiŋolu, ɲanta n hakkiloo tu la wo to le. Ɲiŋ ne ye a saabu Fabakary Tombong Jatta, ate mu example of a politician ne ti, a niŋ a la APRC muumee bee daafulatiyolu lemu. Bii ko jaŋ duŋ, sini ko duŋ. Yaara faŋ ɲinnu i bee mu kiliŋ ne ti. Bayiri i ye a fo ko kunoolu minnu ye a loŋ ko i dampaŋolu muluyaata, wo kunoolu wolu le ka tii ɲoo la. I nene buka woloolu niŋ bitifiŋolu je i be tii la ɲoo la. I nene buka kaccoolu niŋ kucooliŋolu je i be tii la ɲoo la. I nene buka moori kunundiŋolu niŋ boriboroolu je i be tii la ɲoo la. Bari i nene buka kumaareelu niŋ jaali kunoolu moyi i be tii la ɲoo la. Bari kunoolu minnu ye a loŋ ko i dampaŋolu ka muluŋ, wolu le ka taa ɲoo la. Bari n baadiŋolu, niŋ n naata ŋa a jiibee, n ko janfaa maŋ beteyaa. Hadamadiŋo, niŋ i ye janfaa ke, ite faŋo foloo le ka a loŋ ko ŋa janfaa le ke. Muŋ ne mu janfaa ti? i serunteeroolu, i maŋ i loŋ. Muŋ ne mu janfaa ti? Ŋa kuu tafu kulloo kono, i fintita naŋ banta, i ye a bankee. Muŋ ne mu janfaa ti? Janfaa siifaalu siyaata baake, baake, baake. Saayiŋ ŋa taa ŋa a jiibee in this context, m be kuu wo kuu fo la jaŋ, democracy le, m be kuu wo kuu fo la jaŋ, ka ɲoo soo hakkiloo la loŋ, m be kuu wo kuu fo la jaŋ, ka ɲoo coodiroo loŋ, ka a tandi muŋ ne be keriŋ ɲiŋ kamma la n dammaalu si a fahaamu. Bari ɲiŋ bankoo de, a tambita nuŋ miŋ kono, a nene te muruŋ na naŋ wo kono, moo kana moo neenee wo la. Ŋa moolu moyi nuŋ jaŋ ne Yaya Jammeh la waatoo la, minnu ye a loŋ ko i ka a tandi n na ko Yaya Jammeh ɲanta moolu lapi la le. Bari kabiriŋ wo lapiroo datita, Yaya Jammeh maŋ itolu tu jee de, a ye i lapi le fo labaŋo la, a lafita i lapi la ɲaamiŋ. Ŋa moolu moyi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ye ŋaniŋolu duŋ Yaya Jammeh to. Bari wo ŋaniŋolu naata labaŋ jumaalu le kaŋ? M buka lafi ka ɲiŋ fo. M buka lafi ka ɲiŋ fo. Bari misilime kundaa, niŋ moo taata fo i tambita fo i ye i laa, i keta saabante fureelu ti, i ɲanta le ka i ɲiŋ kee foɲokee la kumoolu fo. So, ɲiŋ ne ye a saabu misilime alifaa bee aniŋ misilime fondinkee, bayiri fondinkee wo fondinkee be labaŋ na alifaayaa le la. Anduŋ alifaa duŋ, i be taa le, i be kooreelu le tu la jaŋ. Niŋ i ye a moyi ko alifaa, tooɲaa loŋ keebaa niŋ alifaa maŋ ke kiliŋo ti. Doo ka keebaayaa, a maŋ ke alifaa ti. Bari alifaa wo alifaa, i be taa le, i be kooreelu le tu la kooma. Wo le ye a saabu n ko maakuu saakuu. N na jali ŋaaraa naata a fo n ye, Jaliba Kuyaate, a ko, duniyaa de, kuu dantaŋ ne bi jaŋ. I ye muŋ ne fo jaŋ, i ye muŋ ne ke jaŋ, aniŋ i ye muŋ ne tu jaŋ. Jelu kummaayaata baake. So, wo le ye a tinna niŋ moolu taata, n te i toolu fo la, bari i la kuwo doolu ka a saabu le ŋa i toolu fo. Misaali fee, ŋa a je jaŋ ne. Biriŋ Yaya Jammeh coup d'État foloo, foloo, foloo ke, waatoo dictatorship, m maŋ a loŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne mu dictatorship ti. N ka a moyi le doroŋ, n ka a moyi news to ko Idi Amin Dada ɲolu mu dictator le ti. N ka a moyi le ko Mobutu Sese Seko ɲolu mu dictator le ti. But we don't even know what is dictatorship because muŋ ne mu Gambia wuluuta democracy le kono when we got our independence, and wo democracy le continueta up to 1994. Wo democracy le continueta. Bari muŋ ne naata m batandi? Wo le mu ɲiŋ ti ko moolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ coup d'État keta, coup d'État la early days, Yaya Jammeh maŋ ke dictator ti. Bari Sana Sabally was a dictator. Bayiri Sana, a buka i lamoyi moo la. Yaya la time, i la naa waati foloo, i buka Yaya faŋo too moyi. Sana, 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 Sana. A labanta ɲaadii le? Ate miŋ ye lafita ka Yaya ke dictator ti in those early days, muŋ ne naata ke Sana faŋo la? Wo le ye a tinna duniyaa mu karaŋo le ti. Bari m bi jee, m bi jee, militaireolu taata, i bota militaireyaa to, i ye i faliŋ kalabanteelu. I ko soldiers with a difference. Saayiŋ i ye uniformoo le bondi, i ye civilian dendikoo duŋ, bari itolu maŋ miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko dendikoo maŋ ke daajikoo ti. I ka a je ko daajikoo mu daajikoo ti, a niŋ paree maŋ ɲoo soto feŋ na. I si dendika baa duŋ, i si kurtu baa duŋ, i ye naafa baa duŋ, a tara daajika jawoo le be i la. Wo le ye a saabu ndeysaan ntolu kee le fanaŋ minnu ye a loŋ ko n ka lafi ka musoolu futuu. Bari n kee le ka musoo futuu. N se n hakkiloo tu daajikoo la. Don't marry somebody who is pretty but character dirty. A la character dirtyta le, bari a la face prettyta le. So, niŋ i lafita moo la, i ɲanta a la character le foloo jiibee la, anduŋ mansayaa faŋo be wo le ɲaama. So, i ka a je ko, biriŋ i naata i ye wo dictatorship le dundi i to, ŋa Baba Jobe ɲolu je jaŋ ne. Ŋa Mamadou Soma Jobe ɲolu je jaŋ ne. Ŋa moo koteŋolu je le. Seefoo miŋ be Jaara, Seefoo Jaaju Sih, hani bii a be seefuyaa la. Ŋa a la dictatorship je jaŋ ne. A keta ɲaadii le? Wo maloo niŋ a niikuyaa laata jumaa le kaŋ? Wo le ye a tinna bii jumaa le ka i tenkuŋ? So, wo le ye a tinna n ɲanta le ka maakuu de. So, ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta, kabiriŋ Yaya Jammeh bo la jee, itolu le be parliament, state of emergency, i ye itolu le tara jee, kuma te keriŋ i maŋ miŋ fo. I ko Barrow maŋ beteyaa, i ko Barrow la mansakundaa te feŋ ti, kuma te keriŋ kuwolu to, minnu ye a loŋ ko i maŋ a fo. Kunuŋ ŋa doolu bondi jaŋ ne, ŋa minnu ye a loŋ ko ŋa i samba naŋ. Bii wolu tuma la miŋ ne i taata i ye palaasoolu soto. Kunuŋ i ka minnu bee fo de, wo maŋ ke banku janoo ti. Bayiri kunuŋ, Itolu ka a fo le ko Barrow corruptta le, Barrow feŋolu daa lafaata le, Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la, Barrow teŋ, Barrow teŋ. Fo i ka wuli ka taa protest la. Assalamu alaikum, forumoo moolu bee. Ŋa meŋ tara bundaa la meŋ keta Aisata Jaata ti, aniŋ kabiriŋ moo foloo fo moo labaŋ, ŋa bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Faamoo loŋ bari hakkiloo be ali kaŋ ne suuta tile, anduŋ n ka forumoo lamoyi. A be ko saayiŋ a felentiriŋ ŋa n koo dii karta fayoo la meŋ mu député karta fayoo ti. Bari n ka n ɲaatiliŋ meŋ fanaŋ na karta fayi kummaa baa, meŋ keta local government election o ti. Local government, temboo meŋ to, UDP la chairmanolu niŋ i la mayorolu le siyaata a bee ti. Kaatu niŋ a maŋ ke siiraŋ kiliŋ ti, siiraŋ toomaalu bee UDP le ye i taa. Woto saayiŋ dookuwo meŋ be n bulu saayiŋ, wo le siyaata, a warata ka tambi dookuwo meŋ tambita. Bari inshallahu niŋ ŋa n tewo siti, n funtita ŋa kartoo fayi, n be i bee murundi la palaasoo to le. Hani n foota meŋ na meŋ keta Kuntawo to. Ŋa a loŋ ko Kuntawo ŋa a win le nuŋ, a ka bo ko kuwolu keɲaa lom doroŋ, bari ŋa a win le, a be ko ŋa appeal case meŋ taa, ŋa naa futa le domandiŋ doroŋ, bari a koyita ko ntelu le ŋa wo siiraŋ win. So, niŋ tewo sitita moolu funtita ye kartoolu fayi a ɲaama, n be n na chairmanolu niŋ n na mayorolu bee murundi la palaasoo to le. Anduŋ niŋ wo keta, a be ko a felentiriŋ ŋa UDP taa ŋa a londi looɲaa ɲimmaa la, pour ka paree pareeɲaa ɲimmaa la pour 2026 presidential election. N si duwaa fo bee si a kendemaa bee. Niŋ waatoo fanaŋ siita pour ka n na mayorolu niŋ n na councilorolu kartoo fayi. Dukare, ali ŋa taa moo wo moo bota daameŋ, surtout moolu mennu be bota boloŋ kono, i be siiriŋ Ɲabali, i ye register boloŋ kono. Dukare, moo wo moo ye a kata ite yaa, i ye taa kartoo fayi jee. Hani a ye a tara, anduŋ wo te ke noo la kaatuŋ ko ite moo bee transport noo la ka i samba. Bari bankudiŋ kanoo niŋ parti kanoo kaŋ, moolu si i la paasoolu joo noo le, i ye taa kartoolu fayi i la chairmanoo niŋ i la councilorolu ye, i ye sayini i la dinkiraalu to. Mennu fanaŋ si a kafuŋ noo ka deemaaroo ke noo ka moo jamaa fanaŋ samba, n be i fanaŋ wakiilindi la pour i ye a kata, i ye moolu samba, i fanaŋ ye meŋ sambaroo ke noo, i ye moolu samba, niŋ waatoo siita moolu ye funti kartoo fayi. Kaatu ŋa meŋ je ɲiŋ député karta fayoo to, n boyita dinkiraalu meŋ to, a jamaa sababoo keta meŋ ti, moolu maŋ funti ka kartoo fayi. Doolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee, i ye kartoo soto boloŋ kono, i maŋ taa ka taa karta fayoo la. Doolu faŋ mennu be siiriŋ dinkiraalu to, i maŋ wakiili i jiki la teete, i maŋ kartoo fayi. Bari ŋa a miira resultoo meŋ funtita, a ɲanta moo bee sewondi la, moo bee sawarandi, ka a je ko niŋ local government election o siita, a maŋ jari moo ye moo push, bee ŋa funti ŋa taa n na kartoo fayi n na candidate o le, inshallah, i be gaɲe la le. Niŋ wo keta doroŋ, a fele UDP la, wo mu UDP la ɲaatotaa le. N be forumoo moolu bee tentu la, n be i jayi la, kata kuwolu meŋ ke ɲiŋ député karta fayoo to, kumoolu to, aniŋ maaɲaalu to, aniŋ naafuloolu to, hani saayiŋ n be wakiilindi la, wakiili kiliŋ ŋa n na diyaamoolu continuer, ŋa ɲoo so hakkiloo la, ŋa ɲoo haaɲindi pour moolu ye funti taa kartoo fayi. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, forumoo moo bee, kabiriŋ moo foloo fo a labaŋ, ŋa moo bee kontoŋ, ali teerimaa lemu, ali kafuɲoomaa, ali dookuulaa, ali la dookuulaa, Honorable Madi Ceesay. Ala baraka, Ala mantiya na kayira. Anduŋ ndeysaan, ite ate faŋo daamaa feŋ ne ko Brikama Area Council. N ko fo ntolu ŋa doloo le miŋ baŋ, ka Amat Jite ɲolu ke Brikama la Area Council chairman o ti. Mistake le ye n soto. 2016 is all about mistakes. 2016, 2017 is all about mistakes. Tooɲaa loŋ ŋa Yaya Jammeh bondi le. Bari bondiri koolaa is mistakes upon mistakes. This is why ŋa Sirifo Sonko soto Brikama jaŋ. So, niŋ n be Sirifo Sonko, n be miira la ɲaamiŋ, n be Ala daani la, n be wo kundu kundu la ɲaadii le, ŋa taa ŋa a sembendi kara la. Amat Jite ka bo naŋ kara doo la jee. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye ko hani ɲiŋ wuluu kayiti kuwo miŋ be keriŋ, i ye moo maakoyi, kaatu ko a ka kuu noo ite ye le, walla i niŋ a diyaata le, a maŋ ke jammoo ti. I ye a maakoyi, i ye a maakoyi, i ye kayitoo dii a la. Niŋ i ye kayitoo dii a la, a be sii la le, a be wuluu la le. A diŋolu niŋ i diŋolu le bi naa sii la i ye ɲoo saba palaasoo la, palaasoo meŋ ye a loŋ ko ite le taa mu. Because Gambia palaasoo mu Gambia diŋolu taa le ti. Amat Jite ɲolu bi naa la jaŋ from Pakau. Wo mu kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ ne ti. Niŋ i naata i la tara dulaa faŋo jiibee kiti, i ka a loŋ ne ko luntaŋolu fele. Bii niŋ wo naata, wo ko a ka bula Gambia lansaariyolu le la. A maŋ daŋ ka bula Gambia lansaariyolu la. Bari saayiŋ a ko n na palaasi kummaa la, ate ka wo le ɲini. Ntolu fanaŋ West Coast nkoolu. No, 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 m maŋ a miira wo be ke la. Wo le na Amat Jite, ite be daameŋ, ite, you are done. Kaatu Barrow miŋ ka i faasaa, Barrow miŋ ye semboo dii i la, i bi taa dulaalu to, i be duŋ na departmentolu to, i be intimidate la sumoolu Yaya Jammeh. Saayiŋ wo banta le de, kaatu ko Barrow la musoo, i ye i ɲaa duŋ wo le la. A si ke ɲaa wo ɲaa Fatou Bah maŋ ke fulaŋo ti de, bari i ye i ɲaa duŋ wo le la. Because ite faŋo le ka a fo moolu ye, i ko Barrow is your brother. Ŋa a miira i ka wo le fo. I taata i ye i ɲaa duŋ a la musoo la. Fo i ka a fo a la musoo ye ko, m be i tiiɲaa la le. Bii ite ka naa muruŋ na, i ye a miira fo i niŋ wo Barrow be sii la palaasi kiliŋ ne, wo ka feŋ dii ite la. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ a la seewaatoo siita ka taa Canada. Jamaa jamaa niŋ a be seyi la Canada, niŋ i naata jaŋ, i ye keebaalu neŋ, i ye i la kalabanteyaalu ke, niŋ i be seyi la Barrow ka envelope le dii i la dollars. Wo le ka i parabolo tindi. Bari ali ka i moyi de, kiyankoolu la, fenke, i ka a fo a ye ɲaadii le faŋ. Saliou Kemo, Saliou Kemo Barrow. Muŋ na ali ka wolu moyi le m be bii miŋ to? Amat Jite ɲolu, ali ka wolu moyi le. Because miŋ ne keta, wo envelope wolu miŋ ka dii i la nuŋ, saayiŋ wolu buka dii. Saayiŋ niŋ i naata State House, i ko Barrow ɲiŋ ka seyi le, a ka a fo i ye ko niŋ ali taata ali ye i kontoo. Wo ka i kamfaa le ko muŋ no. Bari fo forcé loŋ. I naata i sarata ne ko n ka seyi le, n ko i Alamaa ye i niŋ kayiroo futa la. Niŋ i taata i ye i la moolu kontoo, i ka kamfaa wo la. Muŋ ne ka i kamfandi? N ko, domoroo be baŋ na le. Domoroo be baŋ na. Bari i ye a je de, because of corruption, ŋa a fo le kabiriŋ n siita, kabiriŋ nte ka sii ɲiŋ rajoo to wo niŋ bii teema, n na kacaa baa bi jee, a be ka taa corruptionoo la. Anduŋ niŋ ŋa wo fo waati wo waati, moolu, a buka ke mansakundaa ka n jaabi. Waatoo, mansakundaa buka nte jaabi. Mansakundaa la jaabiroo ka ke nte ye miŋ ti, wo le mu niŋ ŋa coodiroo ke, n faŋo ŋa a je i wulita i je dadaa. N faŋ ka a loŋ ko mansakundaa ye n jaabi le, because i wulita le i je dadaa. I wulita le i ye ɲiŋ ke, i wulita le i ye ɲiŋ ɲaato kuntu, n faŋ ka a loŋ ne ko i ye n jaabi le. Bari puru i ye loo i ye nte jaabi, wo buka ke. Bari n ka miŋ bee fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko ali ye ko corruptionoo semboo warata jaŋ. Ka bo State House. Bayiri corruption foloo, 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 foloo ŋa miŋ register jaŋ, wo bota muntoo le? Wo bota State House le, President Barrow. Wo 33 million o, President Barrow faŋo le loota, i ye miŋ ke First Lady la account o to. Wo mu corruption o ti, bede bede la jenkoo le mu. President faŋo le loota, a ko government dulaa ti jee miŋ ye wo capture. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Feŋ wo feŋ, niŋ a dunta mansakundaa le, a dunta mansakundaa la kuwolu la, fo i ye a dii president la, a be taama la, taamoo mu mansakundaa taamoo le ti. Walla a be domoroo ke la, domoroo mu mansakundaa taamoo le ti. Walla a be ke la ɲaa wo ɲaa, niŋ mansakundaa kuwo le mu, mansakundaa la safeerilaalu, i la accountantolu, i ɲanta wo capture la le ka a je ko ɲiŋ nangamu kaari le naata, a dunta mansakundaa, bari a bota le, a keta ɲiŋ niŋ ɲiŋ ti, 35 million, thank you, sisla. Bari muŋ ne keta, i ye kodoo taa, i ye a divert to First Lady's account, moo maŋ a kalamuta. Fo biriŋ a waaɲaata waatoo miŋ na. Biriŋ a waaɲaata waatoo miŋ na, doolu faŋo maŋ a kalamuta, i naata i ko i ka a explain ne, i ye a bee tiiɲaa. Kaatu itolu mu seedaŋ duuroolu le ti. I maŋ miŋ kalamuta, i ko i ka wo le tandi ntolu la, i ye a bee taa, i ye a bee tiiɲaa. Bari president faŋo naata loo le ka a tandi ko, wo de, government na dulaa ti jee miŋ ye a capture. Niŋ government na dulaa ti jee miŋ ye a capture, wo mu corruption o ti. Kabiriŋ bankoo moolu ye wo corruption o je, bankoo moolu ko tooɲaa, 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 Barrow naata le, Barrow loŋ kayiroo, hiinoo, Adama Barrow. Bankoo moolu ye ɲiŋ ne fo. Saayiŋ bankoo moolu, kubuga rek ŋa luutu ko. Kubuga rek ŋa dugal ko suru haabi. Ŋa a miira wo le keta. Kabiriŋ Adama Barrow naata wo niŋ bii teema, sanji 6, an nene ye a moyi i ye jumaa le soroŋ jenkoo la? Anduŋ ɲiŋ jenkoo wo le mu n na problème o ti. I be illegal lansinoolu dii la yiri teyilaalu la. I be lansinoolu taa la, i ye n na baa waafi. Yaya Jammeh la feŋolu, n na feŋolu. Bari Yaya Jammeh la feŋolu mu n na feŋolu le ti. Yaya Jammeh ye i suuɲaa ntolu le bulu. Bari i ye wo feŋolu bee taa le, i ye i seize. I naata muru, i ye wo feŋolu bee waafi niŋ i baadiŋolu niŋ i teeroolu. Wo feŋolu le. Kodoo jelu le sotota jee? Mambuur Njaay, tappale bu mag. Kodoo jelu le sotota Yaya Jammeh la feŋolu to, ali ye minnu taa? Ali ye taraakitoo miŋ taa Badibunkoolu bulu, ali ye wo taraakitoolu waafi jelu le la? Ali ye daboolu waafi jelu le la? Ali ye timuwaaroolu waafi jelu le la? Ali ye i waafi muntoo niŋ muntoo le? Ali ye i waafi jumaa niŋ jumaa le yaa? We need to see that record. Bari kiliŋ ti jee ŋa miŋ je. Ɲiŋ ne ye a saabu bii America State Department, wo le ye naa ntolu daa laata ntolu la le. Ntolu ka ɲuŋ moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ nafaa soto Gambia. N ko n ka i samba foreign mission ne. Ŋa foreign mission ke suntu kuŋo ti of mediocres. Kaatu ite be nuŋ députéyaa le la jaŋ. I la katabaliyaa ye a saabu i la moolu ye i kick out. I ko i ye i samba foreign mission. Ite be nuŋ dookuwo la jaŋ, i ye kalabanteyaa le ke, i maŋ i la dookuwo ke naa ɲaama, i ye i bondi. I ko i ye i samba foreign mission. A munta niŋ miŋ maŋ kata, niŋ miŋ fuuta, niŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲanta miŋ ke la a maŋ a ke noo, criminaloolu, i ka wolu le cika i ka i samba foreign mission. Anduŋ foreign mission maŋ ke wo ti de. I ye tubaaboolu la moolu miŋ je jaŋ, i maŋ ke ko i naata jaŋ ne moto baa borindi kenseŋo aniŋ ka i la moolu samba naŋ de. Anduŋ i ye a loŋ muŋ ne be keriŋ, fraud miŋ be keriŋ ɲiŋ foreign mission. A fraud semboo wara baata le. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye i samba foreign mission. Niŋ i ye i samba foreign mission, i niŋ i la dimbaayaalu le ka taa. I ye a loŋ i ka muŋ ne ke? I ka i la musoolu samba, i ye diŋolu samba, i ye kotoolu fanaŋ diŋolu samba. Bari i ka moo samba foreign mission, diŋ, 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 diŋ. A maŋ sanji 15 faŋo domo, a ka ate diŋ 17 le soto. A ye wo soto muntoo le? Wo keta moo jamaa le la ŋa i loŋ. Bii doolu be diyaamu kaŋ ɲaa bee le, i be Barrow faŋo against kaŋ. Wolu faŋo ye wo ke le, they are corrupt. Diyaamoo maŋ beteyaa. Diyaamoo maŋ beteyaa nak. Doolu bi jee bii, niŋ i bee le be dendiŋ ka Barrow haji. Kabiriŋ i ye i samba diplomatic mission, i ye kuu foloo miŋ ke, i niŋ bori baalu naata, i ye ɲuŋ i baadiŋolu le ye i samba, i ye kodoo taa doolu bulu. Bii wolu le ka loo fanaŋ, i ko i ka Barrow against le for corruption. I ɲoŋ moo corruptriŋo te keriŋ. Wolu niŋ Barrow ɲoo daŋ muŋ ne la? Wolu niŋ ɲiŋ doolu ye ɲoo daŋ muŋ ne la? Fo ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Hadamadiŋo i ɲanta wasa la le. Bari hadamadiŋo i ɲanta repent la le ka tuubi. Bari ŋa miŋ ne fo, State Department ko Gambia bankundiŋ a maŋ hani miliyoŋ 3 sii. I ko bari jenkoo miŋ be Gambia, i maŋ wo je dulaa to. I ko niŋ i naata a jiibee dookuulandiŋolu, wolu la jenkoolu be Keneba le to. I ko santonkoolu, ka bo peresidaŋo la ka taa duuma, wo le warata a bee ti, bari moo buka wolu fo. Because hani bii dictatorship tendency le be a la. Nte faŋo la ɲiŋ diyaamoo, niŋ n bota jee, ali ye a loŋ moo jelu le ka n call. Hee, Pa Modou, ite la kuwo ka ntelu dewu le, i ka nte faa, ntelu ye dukari feeroo ke muruŋ Angleterre, Pa Modou, i la kuwo ka ntelu dewu le. A bee naafikiyaa. N na kuwo ka a dewu, fo atelu le ka domoroo dii nte la? Ali lafita le ŋa taa Angleterre, ŋa bo n na bankoo kaŋ, ŋa a fo le n ko Yaya Jammeh ye nte borondi. Moo ti naa jaŋ koteŋ miŋ be nte borondi la. Jaŋ ne mu yaa ti, n be tu la jaŋ ne. I ka a fo, i kana a fo, i ka i silandi, n faŋolu dammaalu ka ɲoo silandi. Anduŋ ɲinnu mu kuu le ti, kuwolu minnu ye a loŋ ko n ɲanta le ka i fo. Bari ŋa ɲiŋ fo le, ŋa a fo ti ka fo. Niŋ ŋa a fo waatoo miŋ na, i ko n maŋ ke bankudiŋ betoo ti. Niŋ ŋa a fo waatoo miŋ na, i ko n maŋ ke moo kendoolu ti. Saali ŋa ali lamoyi BBC la. Elsewhere on the continent. Many thanks, Audrey. The United States Department of State has published its latest investment climate statement, accusing Gambia's President Adama Barrow's government of turning a blind eye to corruption, as Omar Wali reports from Banjul. The report says since President Barrow came to power in 2017, his government has turned a blind eye to corruption and no one has been convicted of graft. Foreign companies from certain countries routinely use inducement equivalent to bribery to secure government contracts. During 2016, President i la kampoo to. Bari n te taa la, Daawuda, ari ŋa n lamoyi, n be n lamoyi kuu la ɲiŋ na le kendeke, batu ŋa Fo Lumoo jiibee a be ɲaamiŋ. N maŋ a loŋ fo ali ka a moyi le niŋ ŋa fenke, n be n lamoyi kuu ɲiŋ na kendeke, ŋa a jiibee tooɲaa, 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 fo a be a ka tomboŋ jaata. Fo a la kuwolu be tobendiŋ ne, fo a maŋ tara tobendiŋ. Bayiri a ye moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate nooma. Bii wolu ko Fabakary be kafu wo kafu to, itolu ye i daa bondi wo to le. Ali ŋa n lamoyi. Jasiyo, i ni baara, i ni baara, TV be ɲaadiŋ? Ali be jee kodi? Yoo, comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, n be audio kii la i ye naŋ. Niŋ audio koolaa, n be audio kii la i ye naŋ. I si a kii ali la forumoo to ka a tandi nte ko Tombong Jatta be kafoo miŋ to, n bota jee le bii, n bota jee le saama, kaatu ŋa miŋ je, a maŋ satisfy. Ntelu ŋa a miira nuŋ ko n ka taa nuŋ daamiŋ jee le, bari n bi naa moo bee daani la hakoo la ka a fo ko ŋa hakoo boyindi ɲoo ye. You know, bee mu kiliŋ ne ti, janjaŋ kuwo, miŋ ye a loŋ ko ntolu le janjanta, bee te je la noo ɲoo la. A be wo le ɲaama. Aduŋ bii, wax dëgg Yàlla, ntolu bee mu alifaa le ti. Yoo, kunuŋ n taata Baba Yaya, ŋa a fo a ye wo ɲaama, miŋ be n bulu ŋa a fo a ye wo le ɲaama fanaŋ. Haa. N be kafoo kooma, kafoo ye miŋ fo, n be wo le to. Haa, kafoo ye miŋ fo, n be wo le to. Because ŋa miŋ expect ko, miŋ ɲanta ke la, ntolu niŋ NPP teema feŋ kiliŋ bi ti jee miŋ ye a loŋ ko a workta, ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Because a maŋ jara diyaamu jamaa la, nte le buji taata nuŋ jee, n bota jee le. Haa, i si a loŋ wo ɲaama, anduŋ i si Ibrahima kumandi Solo ka a tandi a la ko, ate le mu n na youth mobiliser ti, comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ, ko miŋ bi jee ŋa a ke wo ɲaama. N be nuŋ ɲaamiŋ, ŋa tara wo ɲaama. Maybe if ŋa kuu wo kuu ke moo la a ye hurt, n be moo bee si hakketo. So, ɲiŋ ne mu kumoo ti de, ali lafita miŋ fo la i ye a moyi, niŋ a tara i be line to fanaŋ ŋa a kalamuta. Ŋa diyaamu. Baadiŋolu, ntolu le wo fanaŋ moyi ɲoo la, wo mu APRC diŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a be Fabakary Tombong Jatta. A ko Fabakary Tombong Jatta ye i jamfaa le, because feŋ wo feŋ, niŋ ye a tara wo le keta i la agreement ti, i niŋ NPP teema, kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a baafaata. Bari miŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, Fabakary Tombong Jatta, a ye a faŋo le foloo topatoo, janniŋ a ka koomankoolu topatoo. Bari Fabakary Tombong Jatta be miŋ bee hame kaŋ, wo le mu ka ke Speaker of the House ti. Saayiŋ bii Ala maŋ tanka la, niŋ kuu keta Barrow la, Fabakary Tombong Jatta le be ke la ali la presidentŋo ti, ali maŋ karte fayi a ye. Niŋ kuu keta Barrow la, Ala maŋ tanka la, Fabakary Tombong Jatta, wo le be seyi la a noo to, anduŋ niŋ Fabakary Tombong Jatta seyita a noo to, wo le mu ɲiŋ ti ko APRC le murunta naŋ, because Fabakary Tombong Jatta, wo le ye dictatorship tendency soto ka tambi even Yaya Jammeh la. So, ali ye moyi le i ye a dati. So, i ko itolu de, Fabakary Tombong Jatta be kafu wo kafu ɲaa to, APRC koolu ye a tandi le ko itolu bota wo kafoo ɲaa to le. Bari Fabakary biriŋ a naata, speaker yaa, a ye wo le foloo ɲini, a ye wo soto. Bari wo le mu a la agreement foloo ti. Yaya Jammeh kuwo, there is no agreement about that. I ka miŋ fo ko haa, Yaya Jammeh bi naa le, i be a la feŋolu seyindi la a la le. Yaya Jammeh la feŋolu miŋ banta waafi la, i be wo seyindi la a la ɲaadii le? Wo mu kalabanteyaa ti ka APRC diŋolu neenee. Bari ɲiŋ ne fo i ko, Yaya Jammeh bi naa le, niŋ a naata a be ke la teŋ, a be ke la teŋ, Yaya Jammeh la kuwo i maŋ wo kacaa. I ye miŋ kacaa ɲiŋ bandii dammaalu, wo le mu ɲiŋ ti ko i be palaasoo taa la ɲaadii le. NPP, i be NPP faŋo taa la noo NPP faŋo bulu ɲaadii le? Bayiri NPP nkoolu meeta a fo la ali ye le. Biriŋ ali be NPP loo la, a ye a tara Fabakary Tombong Jatta na moolu be ali kajafi kaŋ. Bari UDP la silaŋ-ɲaa kamma, ali maŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu je ko as a threat. Bari alitelu la politikoo bee tilinta jumaa le kaŋ? Wo le mu UDP, Lawyer Ousainou Darboe. Because ali la miiroo to, ali la psyche to, Lawyer Ousainou Darboe, wo le mu only leader ti, aniŋ UDP is the only political party miŋ ye a loŋ ko i si atolu bondi noo. Because atolu minnu ye a loŋ ko ali bota UDP, ali taata NPP, ali ye UDP la strength loŋ ne, ali ye i la determination o loŋ ne, ali ye i la commitment o loŋ ne, kuu wo kuu niŋ i be a to. Bari niŋ Jammeh ye jankonte jaŋ ne, how many years? I maŋ jiijaa sako i si faa. Even though after i la executive o bee muta, aniŋ i la party leader ka i soroŋ kasoo to. Ŋa a fo ali ye le n ko, NPP nkoolu, ali ali hakiloo tu. Ali la politiki ɲaa ka taa ɲaamiŋ, a maŋ beteyaa. N ko kabiniŋ a backfire la ali kaŋ ne. Sako alitolu NPP minnu ye a loŋ ko ali mu Mandinkoolu le ti. Niŋ ali taata platform wo platform to, ali la kumakaŋo puru a ye dii ali bulu, i be ali yooti la, i be ali moosi la. Ali ka miŋ foloo foloo fo wo le mu, ntolu Mandinkoolu maŋ beteyaa. Ali ye Barrow landi ɲiŋ ne la ko ntolu Mandinkoolu maŋ beteyaa, including you, ali maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna i maŋ palaasoo dii ali la. Anduŋ Barrow te palaasi dii la ali la because ali maŋ beteyaa. Ali ye Barrow landi wo la. Ali be yaayi yaayiŋ na, ali be a fo la moolu ye ko UDP mu Mandinka kafoo le ti. A ye a tara alitolu be nuŋ wo Mandinka kafoo le kono. Niŋ i ye a tara Mandinka kafoo le mu. I ye a loŋ saayiboolu ko, kuwo labaŋo wo le kummaayaata. Momodou Sabally ye a ke le, bari kuwo labaŋ dulaa a repenta le. Alitolu ye a kata le, alitolu meŋ ye a loŋ ko ali ka Momodou Sabally jalayi nuŋ ɲiŋ kuwolu la, Yaya Jammeh be jee waatoo meŋ na. Biriŋ ali naata, ali ye liyo nene, saayiŋ alitolu faŋo naata. Momodou Sabally daa maŋ futa daamiŋ, alitolu daa futata wo le to, alitolu siŋolu futata wo le to, alitolu la kuwo bee futata wo le to. Ali ye ali faŋolu neŋ, ali bota minnu bala ali ye i neŋ, minnu bota ali bala ali ye i neŋ. Because niŋ i ko Mandinkoo maŋ beteyaa, ite mu Mandinkoo le ti. I bota minnu bala wolu mu Mandinkoolu le ti. Minnu bota i bala wolu mu Mandinkoolu le ti. Yaara fa ite la lasidoo bee maŋ beteyaa. Jumaa le be kuu betoo dii noo la ite la? Wo le ye a saabu Adama ye ali filiji, a te kuu bete dii la ali la. Ka ali samba loŋ, ka ali paak ko sardinoolu, ka taa ali fayiwandi bankoo kaŋ. I be ali samba la Ukraine ɲolu le to, i be ali samba la Tunis ɲolu le to, i be ali samba la Morocco ɲolu le to, i be ali samba la Mauritanie ɲolu le to. I ye taa, i ye ali jamfandi Gambia la, niŋ i ye a maa ali be moolu neŋ na, niŋ i ye a maa ali be wuuru wuuru na, m be ɲiŋ fo la ali ye le. N ko ali ye ko, ali namina ali hakkiloo tu la UDP to, ali ali hakkiloo tu APRC to. Bari wo waati ali maŋ moyi, ali ka ali niŋ APRC, alitolu loŋ baadiŋolu ti. Ali ko haa, miŋ tambita, a tambita le. Ali ko haa, ɲanta le ka yamfu, a ye a tara alitolu balala moolu kiliŋ ti jee miŋ maa. Bari ali ka muŋ ne advocate waati wo waati, wo le mu yamfoo, yamfoo, yamfoo. Ntolu maŋ beteyaa, n na moolu maŋ beteyaa, minnu bota m bala i maŋ beteyaa, kunuŋ m maŋ beteyaa, bii muŋ ne ye a tinna ali be beteyaa la Barrow ɲaa koto? Muŋ ne ye a tinna ali be Barrow beteyaa la ba? I ye i bee ke lebereesoo ti, i bee protocol. I ye a loŋ muŋ ne mu protocol ti? A too le diyaata doroŋ, bari wo le mu messenger ti. Kunuŋ n ka a fo a ye le messenger, leetar dandannaa. Bari bii, i ye too diimaa le laa, i ko a ye protocol, moo bee keta protocol ti, i ka i samba muŋ ne la? Je, imagine, ite miŋ ye a loŋ ko i ye APRC kelendi ko janteŋ. I be siiriŋ London, Fatou Bun Bensouda wo le be order dii la i la. Imagine ite miŋ ye a loŋ ko i niŋ APRC keleto keleto i maŋ miŋ ke i la. Saayiŋ niŋ i be South Africa, Fatoumata Jahumpa Ceesay wo le be order dii la i la. Niŋ n ŋa ɲiŋ ne fo ali ye, ali a jiibee, waatoo miŋ ye a loŋ ko coalition o keta, APRC ka loo jaŋ ne, kayiti baa safee, ka minister too safee jee, i ko foreign affairs, APRC, sorry, foreign affairs, UDP, lands, UDP, fenke, UDP. I ka i safee teŋ ne, bari bii, ali n fanaŋ ŋa safeeroo dati. Minister of Information, APRC. Minister of Lands, APRC. Minister of Petroleum, APRC. Minister, Vice President, APRC. Ambassador, an ŋa taa ambassador kundaalu to. Omar Faye, APRC, a be Mauritanie. You go to South Africa, you have Fatoumata Jahumpa Ceesay. You go to London, one of the key important area, jumaa le be wo to, wo le mu Fatoumata Bun Bensouda ti. I ye naa naŋ the most powerful man after the president, wo le mu jumaa ti, APRC, Fabakary Tombong Jatta. Niŋ Fabakary Tombong Jatta saasaata, miŋ ɲanta seyi la a noo to, the top man, wo le mu jumaa ti, wo le mu Seedy Njie ti, APRC. N si i konti, n ŋa i konti. Wo niŋ protocol ndiŋolu, wo niŋ chief of mission olu, minnu ye a loŋ ko i bota APRC le, dante la. Saayiŋ alitolu minnu ye a loŋ ko NPP, ali NPP loo. Alitolu ye muntoo le muta? Alitolu ye muntoo le muta? Alitolu miŋ ye NPP loo. Kaatu niŋ i naata a jiibee, minister jamaa bi jee, Musa Drammeh be PPP le. PPP le wo samba naŋ. Niŋ i taata a jiibee, doolu fanaŋ bi jee, wolu bota political party doolu to i naata. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali bota UDP, ali be moolu neŋ na, i ye muŋ ne dii ali la bii? Bii, niŋ i naata a jiibee, ntolu le daa siyaata moo bee ti. I dammaalu be dundiŋ ɲoo la, i dammaalu be ɲoo kajafi la, wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye ko, Tooɲaa ka mee siloo kaŋ ne de. Bari diyaakuyaa a be futa la le. Ali ŋa ali lamoyi Alhaji Bambo la. Tuma la miŋ na ate fanaŋ, Alhaji Bambo le mu. Ŋa a fo ali ye ko teeri kuyaa foɲoo wulita. Ali ŋa ali lamoyi. Baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali baadiŋo Alhaji Bambo le mu. Diyaamoo siyaata baake. Moolu be audio record kaŋ naŋ. Moo doo ye audio record naŋ. Audiolu jamfata. Ɲiŋ faŋo a ka a record naŋ de, n na boxoo to. A ko, moolu be presidentoo neŋ kaŋ, nte tuloo be wo la. Waati doolu faŋo niŋ a ye nte la audio lamoyi, ate kamfaa le. Ate ka kamfaa nte kamma le. Haa, nte be diyaamu diyaamu la, moolu be presidentoo neŋ kaŋ, nte tuloo be wo la. N baadiŋ, n ko i fanaŋ niŋ i daakaloo lem. N ko i niŋ i daakaloo lem. I ye energy meŋ taa, i ye ɲiŋ diyaamoolu bee fo nte ye. Niŋ i ye wo energy taa, i taata forumoo kono, moolu mennu be presidentoo neŋ kaŋ, i ye i daa tiliŋ i la. Wo si ke i kuŋ baake. I be presidentoo neŋ kaŋ, ite maŋ taa, mennu be presidentoo neŋ kaŋ, ite maŋ taa wolu nooma. I ka naa nte nooma. Nte ye muŋ ne ke? Wo di nte la neŋ. Wo di nte la neŋ. Bari baadiŋ, ɲiŋ fanaŋ mu tooɲandiroo ti. Ite ka kamfaa nte kamma. Ite nene minaŋ crédit koo kii naŋ nte ye ka a fo n ye ko, Alhaji Bambo, i be president faasaa kaŋ, a baraka, bii crédit koo fele n ti, i fanaŋ ye ɲiŋ ke fuunoo kono, i ye continuer i be dookuwo meŋ. Ite nene maŋ wo ke. N baadiŋ. I ye a loŋ ne ko sanji joli lem, ntelu be president defense kaŋ, n baaɲolu be neŋ kaŋ, ɲiŋ social media kono, ɲiŋ president la kuwo la. N be looriŋ a ye n baa faasaa kaŋ, suutoo aniŋ tiloo. Ite nene maŋ finti, hani luŋ kiliŋ, i ye diyaamu wo president la kuwo la, moo ye i kaŋo moyi ɲiŋ social media kono. Bii ite ka naa loo, ite ka a fo nte ye ko, i ko i ka nte le disturb, fo i ka a fo nte ye ko, ite ka kamfaa nte kamma, kamfaa fuufala ti, feteŋ. N ko i niŋ i daakaloo le. Niŋ i be president neŋ kaŋ, finti, i fanaŋ ye finti. Mennu be a neŋ kaŋ, i fanaŋ niŋ ye a waa. I niŋ i daakaloo, ite ka loo, i ka ɲiŋ kuma siifaalu fo nte ye. I ye a mara ate ali maŋ tuuri baŋ? I ye a mara ate ali maŋ jabu? Nte maŋ ali la haajoo soto. N be meŋ to, moo kiliŋ te n bondi la jee. Aduŋ n be continuer la wo la, inshallah. Niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Aduŋ saayiŋ, nte te naa loo la ɲiŋ social media kono, n niŋ moolu ka ɲoo jaabi, n niŋ moolu ka ɲoo neŋ. Hani, wo waatoolu tambita le. Moo taa moo soto faŋ. N na wuluulaalu ɲanta i laa la le i tenkuŋ kaburoo kono. A kaaɲanta. A kaaɲanta. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? N ko i niŋ i daakaloo le. Merde. Bari merde daa, m maŋ a loŋ a ye wo moyi daameŋ, ŋa wo mu Faransi kaŋo ti merde. I ye a loŋ, ɲiŋ mu walaa daa le ti. Gambiyankoo bee, ɲiŋ mistake ye ɲinnu soto le. Bari walaa daa le mu Gambiyankoo bee, so n ɲanta le ŋa hakkiloo tu, n ka kumoolu miŋ fo n keeɲaalu, i maŋ a moyi a ko, saayiŋ ate te loo la daa niŋ moo be ɲoo saba la Barrow kuwo la de. Kaatu ate ka kuu doo le miira miŋ niŋ wo maŋ ke kiliŋ ti. I ye promisoolu miŋ bee dii i la, ŋa Amat Jite moyi janniŋ a fintita. Amat Jite duŋ, ate ye keloo wuli president faŋo la musoo le kamma. Bayiri a ko, a ye Fatou Barrow tiɲaa, a be a je la le ko a ye Fatou Barrow tiɲaa, kabiriŋ mooriyaa la loŋ baŋ, fo londoo to loŋ baŋ, fo ka tii leŋ baŋ. I ye a loŋ, ɲinnu fo i se i bo ɲoo kalabanteeyaa la. Kalabanteeyaa maŋ beteyaa. So, ite ko i la president, i la leader. Ite niŋ wo la musoo le ye problemoo soto, because wo ko ite le ko ite jaakankaŋ maŋ a loŋ ɲaadii. Ite ka naa loo social media to, president la musoo, i ka a fo keloo le be ite niŋ wo teema, i be wo tiɲaa la le mooriyaa la. N si naa ŋa a jiibee, niŋ i ye a miira fo Barrow ka ɲina le, ite Amat Jite. Anduŋ ndeysaan, ite ate faŋo daa maŋ feŋ ne ko Brikama Area Council. N ko fo ntolu ŋa doloo le miŋ baŋ, ka Amat Jite ɲolu ke Brikama la Area Council chairman o ti. Mistake le ye n soto. 2016 is all about mistakes. 2016, 2017 is all about mistakes. Tooɲaa loŋ ŋa Yaya Jammeh bondi le. Bari bondiri koolaa is mistakes upon mistakes. This is why ŋa Sirifo Sonko soto Brikama jaŋ. So, niŋ m be Sirifo Sonko, m be m miira la ɲaamiŋ, m be Ala daani la. M be wo kuntu kuntu la ɲaadii le, ŋa taa ŋa a sembendi kara la. Amat Jite ka bo naŋ kara doo la. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye ko hani ɲiŋ wuluu kayiti kuwo miŋ be ke miŋ fo a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu APRC de, ntolu se laa noo i kaŋ ne, bari minnu ye i samba naŋ, i be wolu bayi la le. Baadiŋolu, m be ɲininkaaroo la, ɲiŋ janfaa loŋ fo a maŋ ke janfaa ti, karafuloo bee la. Adama Barrow niŋ UDP le naata ɲoo la aniŋ coalition o. Fabakary Tombong Jatta be kafoo miŋ to, i niŋ wo le ye ɲoboroo ke, ye wo boyindi. Kabiriŋ i ye wo boyindi, Fabakary Tombong Jatta ɲolu le loota wo kafoo ye, ka a tandi ko Adama Barrow te sii la nuŋ jaŋ. Niŋ a maŋ ke Gambiyankoolu ti, the voice of the people, aniŋ the power belongs to the people, to nuŋ Adama Barrow te sii la nuŋ jaŋ. Bari Gambiyankoolu le determineta, Gambiyankoolu le faliŋolu ke, Gambiyankoolu le niyolu laa fo Adama Barrow naata. Bari biriŋ Adama naata, sanji 1, sanji 2, ŋa a je le a niŋ Gambiyankoolu muŋ ne dunta i teema. Moo nene maŋ sii nuŋ 2016 waatoo miŋ ye a loŋ ko kampeeɲoo be keriŋ, i ye i miira bii la, i ye prediction o ke, walla i ye kaluwaa ke, i ye bii je, ka a tandi ko luŋ be sii la, Fabakary Tombong Jatta, miŋ ye a loŋ ko itelu le state of emergency dundi, ko Adama te kalindi la jaŋ for the history in the Gambia. First time na president o ye taa kalindi Senegal. Anduŋ Senegal faŋo a kalita daamiŋ, i maŋ jee announce nuŋ. I ye miŋ fo wo le mu, according to the Reuters, Adama Barrow be kali la le at a secret location, daamiŋ ye a loŋ ko moo maŋ jee loŋ ɲiŋ kamma la, silaŋ-ɲaa kamma la. M bee ŋa wo je daal. Fabakary Tombong Jatta, Yaya Jammeh laata a baa la, a laata a la baake. Niŋ a ye a tara Yaya Jammeh mu tribalist o le ti walla nepotist o loŋ, Fabakary Tombong Jatta te ke la APRC la ɲaatonkoo ti. A be ɲaatonkayaa cika la le a dii Joolaalu la. Bari hani de a maŋ wo jiibe, a ye ɲaatonkayaa cika le, a ye a dii Fabakary Tombong Jatta la, kuwolu bee be diyaariŋ, Fabakary Tombong Jatta daa be diyaariŋ, a be mansakundaa fesi-fesi la, a be kuma baalu fo la, a be Barrow jindi la, a be Gambiya diŋolu kamfandi la. Bii wo Fabakary Tombong Jatta, wo le ka loo ka a fo n ye ko Yaya Jammeh tante mu parti ti, anduŋ Yaya Jammeh te ntolu bayi noo parti kono. Jumaa le ko ate ye Yaya Jammeh tante mu parti ti? Gambiya diŋolu, niŋ Yaya Jammeh le taa mu parti ti, aniŋ Yaya Jammeh tante mu APRC ti, seediyaalu fele, kabiriŋ i ye Yaya Jammeh too fo, muŋ ne keta? That the former president, Chief Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, be selected as the Supreme Party Leader and Chairman of the APRC Party. Kolo biriŋ i ko Yaya Jammeh, i ye wo le ke chairman ti and the supreme leader of the party. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, ali maŋ Yankuba Koli je a be kumboo la. Ali maŋ Fabakary Tombong Jatta je i be kumboo la. I la wo kumboo bee mu muŋ ne ti? Crocodile tears, wo le mu bamba ɲaajiyo. Bayiri bamboo ye a ɲaa je waati waati, i se ɲaajiyo je jee. I la wo kumboo bee, a bee mu crocodile tears le ti. Wo waatoo i pareeta ka Yaya Jammeh jamfaa. Bari ali APRC koolu je le wo hoteloo to wo luŋ. Biriŋ i ko Babili mansa, ali ye a je le moolu keta ɲaamiŋ, moolu ka sawuŋ, fo labaŋo la i ka lafi biloo maa la. Fo doolu ka birimintiŋ. Ŋa Bakso je le, fo labaŋo la ate ka lafi faɲaŋ la jana, biriŋ i ye Yaya Jammeh too fo. Bari kalabanteeyaa te feŋ ti. I ye a loŋ muŋ ne naata ke? Fabakary Tombong Jatta naata Yaya jamfaa aniŋ Rambo, aniŋ Dudu Jah, aniŋ moo koteŋolu ye Yaya jamfaa, jamfaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a garaawuta. I ye Yaya jamfaa ɲaadii le, a bee taata naata corruption o le kono. Kaatu ko muŋ ne mu, Yaya Jammeh, a la parti, i la assets olu, mansakundaa le ye a froze, wolu le ye a freeze, Yaya Jammeh la asset olu. Bari kabiriŋ waatoo miŋ na Fabakary Tombong Jatta taata a la jaloo ye Barrow muta fo ka baŋ, a tara moo te i bulu. I ye muŋ ne fo Barrow ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, n be laa la i kaŋ ne, bari i ye n na feŋolu miŋ taa, n na pick-upolu niŋ n na kodoolu, i be wo seyindi la n na le. Barrow ye pick-upolu seyindi i la, a murunta, a ye 3,500,000 taa, a ye a dii i la. Ɲiŋ kamma la parliamentary election o miŋ bi naa, i se 2017, i ko itolu be siitoolu bee le contest la, 53 seats, i be wo le contest la, i wo le fo. I ko siiraŋolu miŋ bee bi jaŋ, constituency miŋ bee bi jaŋ, Constituency 53, bayiri 54 loŋ, bari i ko 53 bee, i ko itolu be wo bee contest la le. Mansakunda ye muŋ ne ke, bayiri ntolu ŋa a moyi le ko President Barrow, a ye a fo jaŋ ne ko CRR, wolu le kodoo soto, bayiri wolu miliyoŋ jamaa i ye wo le dii i la puru politikoo. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko dulaa jamaa bi jee i ye kodoolu cika le i ye a dii i la, bituŋ wo kodoo bota daamiŋ, ntolu maŋ a loŋ, bari ŋa a loŋ ne luŋ be sii la, luŋ be sii la, accountability be ke la, kisikisoo kara. Bari Yaya Jammeh ka a la kodoolu bondi nuŋ daamiŋ, ntolu maŋ a loŋ, a ko Alas World Bank le be a bulu. Bari kabiriŋ Janneh Commissionoo naata, ŋa a loŋ ne yaara faŋ, Ala la World Bank te a bulu. Yaya Jammeh mu suŋo le ti, ŋa wo le loŋ, aniŋ a la moolu. So, Fabakary Tombong Jatta muŋ ne naata ke, i ye ɲiŋ miŋ dii i la, i ko i be 53 seat le ke la, i ye miliyoŋ 3 dii i la, wuli 500, kodoolu to, moo maŋ a loŋ kodoo bota daamiŋ, fo a bota mansakunda le, fo a bota muntoo le, bari i ye wo le dii i la, President Barrow ye wo le dii i la. Wolu kono, i maŋ naa siiraŋ 53 ɲini, i naata siiraŋ jelu le ɲini, i ye siiraŋ 16 dammaa le ɲini. So obviously, siiraŋ 37 tuta jee le, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a ɲini, bari biriŋ i maŋ wolu ɲini, i maŋ naa ka a explain Gambia diŋolu ye, aniŋ kodoo dunta daamiŋ ne, i ye wo ke alkunuutoo ti dammaalu, i ye wo talaŋ talaŋ ɲoo teema. Wo le ka Bakary Jaiteh wurundi ko talaŋo, ko coocinkoolu la wo talaŋbaa miŋ subaa juuna ka tu wuru la, wo le ka ate wurundi, anduŋ i ye faliŋo dammaa le dii ate la wo to. Saayiŋ, Fabakary Tombong Jatta, wo le keta ate la baabili mansa ti. A ye a saabu fo labaŋo la, i keta Adama ye jaloo ti, Adama Hiinoo Kayiroo Barrow, i ka a bee le laa ɲoo kaŋ, i buka Yaya Jammeh too moyi la, ɲiŋ ne mu kalabanteyaa ti, miŋ ye a loŋ ko, Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu ye a ke. So, wo le la niŋ i naata a jiibee saayiŋ, Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu, a la moolu be kamfaariŋ ne de. Fabakary, a la moolu be kamfaariŋ baake. Muŋ ne ye Fabakary la moolu kamfandi? Wolu ko, kuu wo kuu Fabakary ye a fo i ye, feŋ te jee Fabakary ye miŋ ke, Fabakary be a kuŋo dammaa le jee, bari a maŋ tara moo doo ye jee. So, wo le ye a saabu baadiŋolu, ali si ali batu saayiŋ, ali faŋo be a je la le, minnu ye a loŋ ko i niŋ Fabakary Tombong Jatta, i naata alliance la, ka laa NPP kaŋ, saayiŋ i bee datita le ka i kuŋolu bondi, i bee datita le ka resign. Ali ŋa ali lamoyi ɲiŋ na, ŋa a jiibee wo be muŋ ne fo la. Yasiyo, i ni baara, i ni baara, tilibuloo be ɲaadii, ali be jee kodi. Yoo, comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, m be audio kilee naŋ. Ɲiŋ audio koolaa, m be audio kilee naŋ, i si a kii ali la forumoo to ka a tandi nte ko Tombong Jatta be kafoo miŋ to, m bota jee le bii, m bota jee le saama, kaatu ŋa miŋ je, a maŋ satisfy. Baadiŋolu, m maŋ a fo ali ye. M maŋ a fo ali ye. I ye a loŋ kalabanteyaa, a ka mee le, bari a buka suwo kuu, i si a je a ye naa naŋ. Wo le ye a tinna niŋ m be kalabanteyaa le ke la, ali ŋa hakkiloo tu de. Fabakary Tombong Jatta ye a la moolu miŋ bee brainwash, a ye a saabu APRC farata teema. I ye Jammeh jamfaa. Bayiri Fabakary Tombong Jatta miŋ ye a loŋ ko a ka a fo n ye ko ate be kuu wo kuu la, Jammeh la nafaa be wo le to. Bari n naata a je le ko last election, a niŋ Jammeh keta opponent ne ti. Bayiri ate be NPP le, Yaya Jammeh wo be GDC, i dammaalu be ɲoo saba la, ɲoo saba ɲaa miŋ ye a loŋ ko a koyita moo bee la ko Fabakary Tombong Jatta, a maŋ tara Jammeh, a ye Jammeh 419 ne, a ye Barrow 419 ne, a ye Gambia diŋolu 419 ne. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ ŋa i la diiloolu waaɲaari, jaburoo keta i la kampoo to. Bari n te taa la Dawuda, ali ŋa ali lamoyi, m be ali lamoyi kuu la ɲiŋ na le kendeke, batu ŋa forumoo jiibee a be ɲaamiŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka a moyi. I ye civilian dendikoo duŋ, bari itolu maŋ miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko dendikoo maŋ ke daajikoo ti. I ka a je ko daajikoo mu daajikoo ti, a niŋ paree maŋ ɲoo soto feŋ na. I si dendika baa duŋ, i si kurtu baa duŋ, i ye naafa baa duŋ, a tara daajika jawoo le be i la. Wo le ye a saabu ndeysaan ntolu kee fanaŋ minnu ye a loŋ ko n ka lafi ka musoolu futuu. Bari n kee le ka musoo futuu. N se n hakkiloo tu daajikoo la. Don't marry somebody who is pretty but character dirty. A la character dirty ta le, bari a la face pretty ta le. So, niŋ i lafita moo la, i ɲanta a la character le foloo jiibee la, anduŋ mansayaa faŋo be wo le ɲaama. So, i ka a je ko, biriŋ i naata i ye wo dictatorship le dundi i to, Ŋa Baba Jobe ɲolu je jaŋ ne. Ŋa Mamadou Soma Jobe ɲolu je jaŋ ne, ŋa moo koteŋolu je le. Seefoo miŋ be Jaara, Seefoo Jaaju Sii, hani bii a be seefooyaa la. Ŋa a la dictatorship je jaŋ ne, a keta ɲaadii le, wo maloo niŋ a niikuyaa laata jumaa le kaŋ? Wo le ye a tinna bii jumaa le ka i tenkuŋ? So wo le ye a tinna n ɲanta le ka maakuu de. So ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta, kabiriŋ Yaya Jammeh bo la jee, itolu le be parliament, state of emergency, i ye itolu le tara jee, kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo. I ko Barrow maŋ beteyaa, i ko Barrow la mansakundaa teŋ feŋ ti, kuma te keeriŋ kuwolu to, minnu ye a loŋ ko i maŋ a fo. Kunuŋ ŋa doolu bondi jaŋ ne, ŋa minnu ye a loŋ ko ŋa i samba naŋ. Bii wolu tuma la miŋ ne i taata i ye palaasoolu soto. Kunuŋ i ka minnu bee fo de, wo maŋ ke banku janoo ti. Bayiri kunuŋ, itolu ka a fo de ko Barrow corrupta le, Barrow feŋolu daa lafaata le, Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la, Barrow teŋ, Barrow teŋ. Fo i ka wuli ka taa protest la. Bari wo maŋ ɲiŋ bankoo jani de, waatoo miŋ ye a loŋ ko they are in opposition. Bari waatoo miŋ ye a loŋ ko i bota opposition o ke, kalabanteyaa ke, fo saayiŋ i ye NPP nkoolu puuse. I ye palaasoo taa i bulu. I ye a loŋ NPP nkoolu fanaŋ, ŋa wo le fo ali ye, biriŋ ali be nendiroo la. N ko, ali ali hakkiloo tu. Ali i foɲo moo neŋo la. Ali i foɲo ka Pa Modou neŋ. Pa Modou ka tooɲaa le fo ali ye nuŋ wo waatoo la. I ye a je nte, ka a fo ɲaadii le, haasidiyaa, hani a domondiŋo te n kono. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka President Barrow advice. Fo moolu ka a fo n ye bulu kosobindi. Ɲiŋ ne ye a saabu atolu NPP nkoolu, n ka ali advice. Fo moolu ka a fo n ye buleŋ kosobindi. Ŋa a miira ɲiŋ nuŋ kuwo ti bi de. N ka i advice. N ka a fo ko ali ali hakkiloo tu. Hani APRC ŋa i advice le. Nte mu adviser le ti. This is why anduŋ n ka n na platform o use wo le ɲaama. N buka n na platform o use ka moo jindi. N buka n na platform o use ka moo haasidiyaa. N buka n na platform o use ɲiŋ kamma la ka maloo bondi n ɲaato hani. Bari n na platform o niŋ i ye a je, hani a tara n saasaata, hani a tara n maŋ feŋ soto, n bi naa le ŋa diyaamu Gambia diŋolu ye. Because ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i ɲanta i faŋ ɲininkaa la le luŋ kiliŋ. Ite de, niŋ i wulita, i ka muŋ ne ke Gambia ye? Bari kuu fula le mu keeroo ti. I be a betemaa le ke la, walla i ye a jawumaa ke, walla i te a ke la fereŋ. I la keebaliyaa fereŋ nak wo mu dookuwo le ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i wulita, i ɲanta i miira la betemaa le la, i ye a betemaa ke i la bankoo ye, bankoo miŋ ye a loŋ ko i wuluuta wo le kaŋ. Kapintaalu ye i la dookuwo ke a ɲaama, siiraŋolu ka naa jiijaa, taabuloolu ka naa yokoti. Fiitaalu ye i la dookuwo ke a ɲaama, i ye foɲo moto jooraŋ suuɲaalu niŋ kirib karaboolu la. Karallaalu ye i la dookuwo ke a ɲaama, i ye moolu la bayolu kuntu, i ɲanta a kuntu la ɲaamiŋ, i ye a bayolu kara, karalɲaa la miŋ ye a loŋ ko is in line with, you know, na existence. I be a je la ko mansakundaa dookuulaalu, ite be daa wo daa, doktaroolu ye i la dookuwo ke, ticcoolu ye i la dookuwolu ke, ɲiŋ doo ye i la dookuwo ke, moo bee ye a la dookuwo ke, Tubaabu duu be teŋ ne, ɲiŋ ne Tubaabu duu sambali ɲaato. Tubaabu duu moo buka moo peki-peki, ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti. Moo wo moo niŋ i wulita i ka a loŋ ne ko i ka nte joo ɲiŋ dookuwo la, n bi taa le ŋa ɲiŋ dookuwo ke. Wo le ye a saabu ŋa a fo ali ye jaŋ, daajikoo kummaayaata baake le. Bari Fabakary Tombong Jatta ɲolu ka jumaa le neenee? Bii ka tara siiriŋ la wo konandiŋolu ti, la wo ruhaalu to. I ko i ka a fo moolu le ko haa, ɲiŋ social media, ɲiŋ Pa Modou Bojang ɲolu, ɲiŋ online media lu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ɲiŋ ne be bankoo jani la. A tara itolu ye bankoo jani fo i pareeta. So, wo le ye a saabu, n be miŋ ke la, ali ŋa ali lamoyi Fabakary Tombong Jatta a la ɲiŋ na a ka miŋ fo nuŋ, ŋa a jiibee fo wo niŋ bii teema, muŋ ne falinta. Ali ŋa ali lamoyi. Barrow ye tractor buusi fene naati, Yaya Jammeh miŋ. I ye paasi ɲoo kaŋ, i naata waati la moo kiliŋ ne la. Diyaamoo siyaata, i naata waati dulaa la. Wo tractor bee tiɲaata, i ye waati. Saayiŋ, Barrow naata ko de ke, a ye jooraŋo taa GTTI, a ye faŋ sareetoo niŋ sareetoolu taa, a ye a samba, a ye a dii. Bari miŋ faŋo, ali maŋ miŋ loŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ maŋ kuu ke jaŋ Yaya Jammeh, miŋ maŋ ke Yaya Jammeh la kuwo ti. Kabiriŋ naŋ ɲiŋ siloolu miŋ ka fo, ka Jabaŋ, Feeriyo, OIC, Jammeh kotoo pass maa. Ali fo, hani ɲiŋ kuraŋo miŋ be keriŋ, ɲiŋ second phase of electricity, ntolu le ŋa a dundi, ntolu le ŋa a taamandi, a be baŋ kaŋ ntolu le jamaanoo. Bari miŋ ye n jaakali, aniŋ ɲiŋ sareetoolu miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ jooraŋolu, ke jooraŋolu miŋ ye a loŋ ko ke siti sareetoo bala. Yaya Jammeh la project le mu. Ate le ye a dii GTTI la. A ye joo le over 70% of the money. I be a dookuu kaŋ, janniŋ wo be paree la, Yaya Jammeh bota jaŋ. Wo le ye a tinna sanji 2 koomantu, i ye miŋ dookuu jee, ko jee wolu ye wo le taa nuŋ jamaanoo la, i ye a samba Senegal, i ye i faŋ je ko jole taa. Muŋ ne Gambia te karaŋ na baŋ? N te karaŋ na baŋ? N ye muŋ ne ke naama, itolu ye a fo moolu ye miŋ ke? Bii, n be miŋ kono jaŋ, President Adama Barrow, Barrow parakasita. I te Adama Barrow kanu la i ye a tambindi i faŋo la. I te a kanu noo la i ye a tambindi i la dimbaayaa la. Ŋa n na kuwo bee taa ka a dii moo kiliŋo la, ɲiŋ kamma puru ŋa nafaa soto jee. Bari saayiŋ, Yaya Jammeh karammoolu bondi 12, a be bo la jaŋ waatoo miŋ na, high school 132 le be ɲiŋ bankoo. Ali te moo soto la miŋ be ɲiŋ kumoo soosoo la, n ko ntolu buka wuliyaa. High school 12, PPP 32 years. High school 12, kiliŋ te jee ye miŋ loo. A bee father la school lem, wala Muslim religious denomination schools. Hermitage High School lem Mansakunda karambuŋo ti, wo loota in 1927. Kabiriŋ ntolu faŋolu maŋ. President Jammeh ye m bondi wo le kono. Within 20 M bee le, baadiŋolu, m bee le ŋa wo moyi ɲoo la, Fabakary Tombong Jatta, a ko Barrow parakasita le, Barrow te feŋ ke noo la, wo lemu Fabakary Tombong Jatta la diyaamoo ti. A ye miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, even Yaya Jammeh tractor miŋ be saŋ, wo be naa n na second program bari wo mu corruption o ti. Yaya Jammeh tractor miŋ be saŋ ka i dii Senegal la ɲiŋ kamma la i ye i faŋo munafaŋ la. Be Fabakary Tombong Jatta fele a ye a fo jaŋ ko biriŋ Barrow ɲolu naata, bari Barrow loŋ ɲaatonkoo ti feŋ wo feŋ ate lemu. Even though it's a coalition government, but ate lemu ɲaatonkoo ti because he has the power, ate le ye semboo soto ka moolu taa, ate le ye semboo soto ka moolu bayi. So n te a fo la noo m be ɲiŋ kuwo bee taa la ŋa a laa coalition government o kaŋ, but it's all under President Barrow. President Barrow la friend Fabakary Tombong Jatta a ko i parakasita le. Bari President Barrow parakasita a maŋ boyi. Fabakary Tombong Jatta ate parakasita le a boyita, fo a daa bee teyita. Waatoo miŋ na a be bori kaŋ Barrow nooma, biriŋ wo parakasita wo la mbisikitoolu jolonta. Konkoo be ate la, a parakasita wo mbisikitoolu nooma le, fo labaŋo la a daa ka bankoo duukaa. Baadiŋolu, ali foroyaa le jaŋ. Ite le loota i ko President Barrow maŋ ke feŋ ti. I ko President Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. I ko President Barrow ka tiikaa tiikaa feŋo miŋ bee la, Yaya Jammeh la projectoo loŋ. I ko Yaya Jammeh la projectoo loŋ. Bari saayiŋ muŋ ne naata ke, wo le naŋ ka ali hakiloo tu Fabakary Tombong Jatta to. Fabakary Tombong Jatta mu keebaa miŋ ti, keebaa bandiya lemu. A be ɲiŋ kumoo miŋ bee fo kaŋ, ite miŋ ye a loŋ ko i ka n call teŋ. A be ɲiŋ kumoo miŋ bee fo kaŋ, Fabakary Tombong Jatta. Wo waatoo, a ka APRC-nkoolu niinii kuma baa la. Yaara faŋ niŋ a ye ɲiŋ kuma baalu fo, a ye Barrow maafo ka baŋ. Suutoo a ka yoole i la, a ye taa Barrow ye, a ka a fo a ye ko politikoo loŋ de. M batu doroŋ. Bii ŋa m faŋ kele ko ŋa i maa, Barrow fanaŋ si a fo a ye bari i ye m maa baake le de, saba. So ɲiŋ kalabanteeyaa la, ali be wolu le play kaŋ within APRC niŋ ɲiŋ donnu teema. So muŋ ne naata ke, baadiŋolu? Janniŋ m be futa la wo to, bayiriŋ a ye ɲiŋ kalabanteeyaa miŋ bee ke, moolu maŋ naa laa a la. Niŋ a ye mitiŋo kumandi, moo buka soŋ ka naa mitiŋo to. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ audio samba naŋ wo ko batuŋal. Ntolu la mitiŋolu, nte la miira faŋo, n na mitiŋolu faŋo tu la jee. You call meetings, people don't come. You call meetings, people don't come. Bari i ye a loŋ, niŋ i ye a tara a formula is there. Niŋ wo nteŋ, niŋ m be meeting ke la, fo ŋa quorum soto, Yankuba. There must be a step to correct that or to put another thing miŋ ye a loŋ ko we can rely on. The mics might be on. Kabiriŋ i taata fo i jikilateeta, niŋ i ye meeting kumandi moo buka naa, Fabakary Tombong Jatta faŋo taata a jikilateeta ko haa, moo jumaa le ɲiŋ je kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, niŋ ŋa meetingolu kumandi, moolu buka soŋ ka naa. Yankuba, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Dudu Jah ti, a ko a ye ko ŋa m muɲa doroŋ, ŋa hope soto, a ko a ye hani ko, moo nene ɲaa maŋ ɲiŋ je. Kabiriŋ i ye korosiroo ke ko saayiŋ APRC de, moo buka i danku itolu la. Because muŋ ne keta? APRC la die-hardolu, wolu sobita le ko kuu be keeriŋ. Ŋa Fabakary Tombong Jatta la kacaalu moyi jaŋ aniŋ Yaya Jammeh minnu keta. Bari muŋ ne naata ke, waatoo doolu, i ka laa moo la, a la noo ye wara baake, i ye laa a la, i ye laa a la, fo i ye kono kono feŋolu bee dii a la. Bari wo lannayaa muŋ ne ka naa ke, wo maarii ka naa muruŋ ne a ye i jamfaa. Niŋ hakiloo be a kaŋ, luŋo miŋ ye a loŋ ko UDP be Adama Barrow tomboŋ na. Baadiŋolu, ali i lamoyi de. Wo luŋ karannaa miŋ be UDP kono, wo te Gambia kafu kono. Karannaa miŋ be jee. Anduŋ, n sonta ɲiŋ na le ko, niŋ i ye a tara i ye a advertise a ɲaama, i ye moolu invite, a te ke la ko Adama Barrow dammaa le be finti la de. Anduŋ Adama dammaa maŋ finti puru i ye a taa. Niŋ i ye a tara UDP bee siita le, moo maŋ soto i be miŋ taa la, i naata i ye Adama maanene, walla Adama dammaa le keta keeta, a naata a ko nte be loo la le, ŋa jaakarloo niŋ Yaya Jammeh, moo si credit koo bee taa i ye a dii Adama Barrow la. Bari n ɲanta miŋ loŋ na ko, wo lemu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow niŋ moolu le ye ɲinindiroo ke. Wo duŋ maŋ sila de a niŋ minnu ye ɲinindiroo ke. Abdou Dabo lafita le ka ke UDP la ɲaatonkoo ti, ka tambi a niŋ Yaya Jammeh ye jankonte. Bari Ala maŋ naa karte dii a la, kuwolu taata ɲaamiŋ. Bubu Jarju, n faŋo bitaŋ, a lafita le nuŋ ka ke UDP la ɲaatonkoo ti. Bari kuwolu maŋ taa ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ, Adama Barrow gaɲeeta. Ŋa ɲiŋ fo le, muŋ ne ye a saabu i ye Adama Barrow gaɲendi? Bari Adama faŋo ye a fo n ɲe le ko ate faŋo maŋ safeeri ke. I naata le ko doroŋ i ko a ye ko safeeroo ka ate. Jumaa loŋ wo ti, wo lemu Sukutankoolu la Yusupha Cham ti, Alhaji S Dabo ɲolu, aniŋ moo koteŋolu. Wolu le ko a ye safeeroo ke. Kaatu ɲiŋ bee muŋ ne be ke la, wo le ye a tinna ɲaatonkayaa, ali kana soŋ ka a impose moo kaŋ. Ali kana soŋ a la. Ali moolu jiibee minnu ye a loŋ ko they are capable anduŋ they can do it, anduŋ i lafita a la. Bari i ye a ke muŋ ne kamma, itolu fee wo waatoo la, niŋ i ye a dii Adama la, niŋ itolu ye miŋ fo Adama ye doroŋ, wo be wo le ke la, ɲiŋ doŋ maŋ laa wo la. So, ɲiŋ ne ye a saabu Adama naata. So, niŋ Adama fanaŋ naata, ŋa a je le ko Adama ɲiŋ kampeeɲoo miŋ tambita, janniŋ wo faŋo be sii la, Adama Barrow fintita le a ko, ate diyaamoo daata niŋ Fabakary Tombong Jatta 2017 saŋ kono, wo saŋo le ye a kalindi Gambia jaŋ puru a la sanji foloo. A ye diyaamoo daata, anduŋ Fabakary Tombong Jatta ye miŋ fo a ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, ntolu APRC de, ntolu se laa noo i kaŋ ne, bari minnu ye i samba naŋ, i be wolu bayi la le. Baadiŋolu, m be ɲininkaaroo la, ɲiŋ jamfaa loŋ fo a maŋ ke jamfaa ti, kara fuloo bee la. Adama Barrow niŋ UDP le naata ɲoo la aniŋ coalition o. Fabakary Tombong Jatta be kafoo miŋ to, i niŋ wo le ye ɲoboroo ke, i ye wo boyindi. Kabiriŋ i ye wo boyindi, Fabakary Tombong Jatta ɲolu le loota wo kafoo ye ka i ye a ɲantoo jiibee, anduŋ fanaŋ political commentator le, Mister Madi Jobarteh. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bii September karoo tili 1 Aramisaa luŋo, Gambia la mansakundaa kunuŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kankula, i ka beŋ kumandi major press conference la. Niŋ i ye wo moyi wo lem press conference miŋ ye a loŋ ko a warata baake wala a kummaayaata. Puru i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko bii i be wo le stage la, wo le ka a londi. Bari moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka kuma jamaalu la baŋ bundaa to wala mennu ka moolu la ɲantoo jiibee aniŋ politikoo la karoo la. Jamaalu bi jee i be kumboo kaŋ ne de. Ka yitandiroo ke ka a fo faŋ a ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ presidaŋo maŋ maabee, ɲiŋ beŋo ɲiŋ wala ɲiŋ kibaari janjaŋ beŋo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke. Ŋa diyaamu Madi Jobarteh, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i be juloo kontindi kaŋ baake, ka a fo President Adama Barrow a faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka finti ate ɲiŋ press conference dulaa ɲiŋ to le, puru ka diyaamu kibaari taalaalu ye. Miŋ ye a loŋ ko i ko kibaari janjaŋ beŋo ɲiŋ a be tara dendiŋ meŋ na, wo lem Banjul la project o ɲiŋ ti, a ye ka meŋ kumandi Banjul Rehabilitation Project la, puru ka Banjul senkaŋ dookuu, ka a jiibee fo ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ a be tunkuŋ jumaa le to, aniŋ waati jumaa le a be baŋ na, i lafita ka wo le seneyandi. Bari jamaalu bi jee ko presidaŋo faŋo, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tambi ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ ɲaato. Niŋ Mister Madi Jobarteh niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Mister Jobarteh. Yeah, a baraka baake. Very good. Ka munta ka tambi niŋ mansakundaa la diyaamulaa la. Kunuŋ i ye kibaari buja press conference, i ye press release bondi. Daamiŋ i ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke ko bii i be major press conference, i be wo le stage la, dinkiraa doo to bankoo ɲiŋ kaŋ. Daamiŋ i ye a loŋ ko i be lafi la ka kuma kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Banjul Rehabilitation Project la. Bari ite be a fo kaŋ ne press conference ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la, niŋ a tara presidaŋo maŋ maabee. Muŋ ne ye a tinna ite fee presidaŋo ɲanta maabee la? Because presidaŋo, banku diŋolu ye ate le tomboŋ, i ye kartoo faa a ye December 4th, puru ka mara bankoo a kono kono kuwolu bee la, bankoo a baluuɲaa, bankoo niyo, a be ate buloo kono. A si moolu tomboŋ komi ministaalu aniŋ dookuulaa doolu, wolu bee be ate le maakoyi kaŋ ka a je ko ate a hamoo mu meŋ ti, a ye Gambiyanolu laahidi meŋ na, ka a timmandi. So, kuwo kaŋ, a kummaayaata puru presidaŋo, waati wo waati a ka naa ka diyaamu Gambiyanolu ye ko a be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ. Sako duŋ niŋ a tara m bulata kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko, you know, a keta problemoo le ti komi ɲiŋ flooding meŋ keta Banjul warante koleyaa kuwolu mennu be bankoo kaŋ. Baluwo be koleyaariŋ ɲaameŋ. A te wo dookuwo dii noo la ko doroŋ ŋa minister le soto walla spokesperson le soto waati wo waati. Wolu ka taa i be diyaamu la ate tooyaa le moolu ye. Fo ate faŋo ye naa a niŋ moolu ye loo moolu ɲaato, fo press conference journalistolu baŋ, waranta, you know, moolu be daa wo dandiŋ, a niŋ i ye kacaa, a ye a fo i ye meŋ be keriŋ, a be muŋ kuu le to kuwo to, meŋ keta muŋ ye a saabu a keta, aniŋ a be wo kuwo tara la ɲaameŋ. Wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko be a yitandi ko a ye bankoo munu, a ye i hakili, a ye i buuɲaa. Aniŋ ko ɲaatonkoo, wo le ɲaatonkayaa ti, meŋ ye a loŋ ko n ka a je duniyaa daa wo dandiŋ, i la ɲaatonkoolu, ɲaatonkoolu bi jee bankoo meŋ ye a loŋ ko i warata baake Gambia ti, i la kuwolu caabaata Gambia ti, walla bankoo presidaŋo ka taa le fo luŋ wo luŋ. Lookuŋ kono a si tambi siiɲaa fula la, i ka taa i la banku diŋolu kaŋ, i be, you know, fo national address o maŋ, national television or radio, warante press conference, i be taa i be a dii la, i be banku moolu kalamutandi la meŋ be keriŋ. Yoo, ntelu la presidaŋo te sii noo la, ɲiŋ kuwo meŋ bee keta, ka a fo doroŋ n taata dulaalu to ka dulaalu jiibee. Bari fo i ye naa, because tiɲaaroo meŋ keta Banjul project o, a tiɲaata baake le. Aniŋ Banjul project silaŋ, muŋ ne bi jee, minister be meŋ fo la moolu ye, spokesperson Ibrahima Sankara be meŋ fo la moolu ye, meŋ ye a loŋ ko maakoyi. Mister Jobarteh, moo doolu ko fanaŋ, mansakundaa la diyaamulaa soto le, State House ye a la press secretary soto le, minister bi jee le, wolu bee niŋ i la dookuwo lemu, niŋ a tara mansakundaa sulata feŋ fo la, a si a tambindi noo spokesperson na a ye diyaamu, muŋ ne mu difference ti niŋ a tara spokesperson diyaamuta mansakundaa tooyaa la, aniŋ niŋ presidaŋo faŋo naata ka diyaamu? Haa, spokesperson, comme i ye a fo ɲaameŋ, ate le mu mansakundaa newo ti, a si diyaamu noo waati wo waati. Minister, comme ŋa a fo ɲaameŋ, presidaŋo le ye i tomboŋ, a ye palaasolu laa, i si diyaamu noo i la dookuwo to meŋ be keriŋ. Yoo, bari, ŋa meŋ tomboŋ, ŋa kartoo faa a ye, wo mu presidaŋo faŋo le ti, moo meŋ niŋ be diyaamu kaŋ, fo minister loŋ fo spokesperson, i ka diyaamu niŋ presidaŋo la tooyaa le, presidaŋo la dookuwo, i be wo le kuwo lankenema kaŋ. So, kuwo kaŋ, meŋ faŋo ɲanta kuwo lankenema, meŋ ye a loŋ ko, banku diŋolu si meŋ contribute noo, a ɲanta laa la meŋ na noo, wo le mu presidaŋo faŋo ti, wo ye a tinna a kummaayaata presidaŋo faŋo ka naa faŋ ka a niŋ moolu ka jaakaaroo, a ye a la kumoo fo, bankoo ɲaa be a taamandi kaŋ ɲaameŋ, a ye a fo. Wo doolu bee si a ke noo le, bari, wo maŋ a mean ko, just because wo doolu si a ke noo le, so, a mean ta ko presidaŋo, wo maŋ ɲaŋ na ka naa ka diyaamu banku moolu ye. A ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a technical ta baake le. I ye a miira nuŋ ko president wala diyaamoo wala mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be responsible liŋ a la directly. Comme mennu ye a loŋ ko wolu le marata kuwo la, project wo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be a oversee ka mansakundaa tooyaa la. Wolu la diyaamoo i ye a miira wo le te kummaayaa la baake ka tambi ɲiŋ president la, considering ko a mu ɲiŋ dookuwo ɲiŋ technical ta baake. Hani, moo be ɲiŋ na ko i lafita ke la president ti, fo i ye technical. Haa, m maŋ a fo i ye, bulla bulla i ye a karaŋ soto, i ye a londoo soto, komi i ye wo le karaŋ. Bari fo i ye fahamuroo soto karoo to, miŋ ye a loŋ ko, i si siiloo i ye kuma kesoo fo, miŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋ hakkilimaa si a moyi, i si a loŋ ko, kuma kesoo le fo le jaŋ. President wo president, daa wo dandi. Fo i ye wo makaamoo soto, fo i ye wo semboo soto, i ye wo noo, pour que wo kuma siifaa fo. So fo i ye technical. I si naa noo le, i ye loo, i la minister, bundaa wo bundaa i ye loo i bala, kumoo doo bi jee, i si a dii i la, i ye a fo ko a ye ɲiŋ seneyandi, i ye a lakinema. Bari kuwo be daameŋ, a be meŋ koto, a be meŋ buloo kono, wo mu president ti. And so, fo i ye ke moo ti, niŋ i mu president ti, fo i ye faham bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, i ɲanta a loŋ na, a ɲanta finaameŋ na, i ma set. Niŋ a loŋ ko i si sii, daa wo dandiŋ, a technical ta ɲaameŋ, i ye a jama kese fata wo to, fo moolu hakkilimaa si a je ko de, ɲiŋ president a ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, bankoo be ɲaameŋ, a ye a loŋ ne a be ɲaameŋ, a la taa la ɲaameŋ, a be a samba kaŋ ne, ɲiŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a noo le, a ye a loŋ ne. A bari press conference ɲiŋ, ate baayi la, i ko a be ke la le. I ko kuwolu ɲanta jaba keso woto la le a ye seneyaa. On the current situation, bankoo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, ite mun ne expect, walla i ye i yillaa mun ne la, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a fo la banku diŋolu ye saayiŋ teŋ? Well, tooɲaa, aniŋ tooɲaa hani saayiŋ a maŋ fo. Because president faŋo le siita ko moo naata ko haa, ate be ɲiŋ projet ko finance la ɲaa la miŋ ye a loŋ ko, a faŋ ko Angale kaŋo to, it's too good to be true. Komi a ko ɲiŋ ye, maarii ye miiroo meŋ naati ate ye, wo be a la le fo ate faŋ maŋ laa ko mu tooɲaa le ti. Yoo, a ka a la moolu, a ye i bee consult, mennu be a la department o minister, i bee ko a beteyaata. I ye projet ko landi, a felenti masiiboo keta. Biriŋ wo to, i be kuma siifaa bee fo la, spokesperson be kuma kalantaŋ jamaa fo kaŋ, minister be kuma kalantaŋ jamaa fo kaŋ, tooɲaa hani kese kiliŋ maŋ fo jee. Meŋ saata wo lemu ko, kodi ɲaŋamoo meŋ dunta Banjul Road Project to, foloo foloo, a process ɲanta taa la ɲaameŋ, a maŋ ke sila ti, because wo fanaŋ bee la kenemata le. I ye a je ko, luwaa siloo a landi ɲaameŋ, ka taa National Assembly ka taa siloo meŋ a ɲanta taa la, a maŋ wo taa. So, procurement siloo meŋ be laariŋ, a maŋ wo taa. Wo fanaŋ bee la kenemata le ko siloo maŋ taa wo to. Yoo, meŋ bee ɲanta duŋ na jee, a bee maŋ duŋ jee, aniŋ kono meŋ ka duŋ na jee, meŋ taata, you know, 2 billion dalasi, Banjul be laariŋ ɲaameŋ, ɲiŋ siloo ka taa ka simentoo niŋ beroo niŋ keɲoo ka wo jiyo niŋ jakasi, ka, you know, unskilled labourers naati ka wo landi, dala ko moo maŋ ninsoo ke noo le, wo maŋ ke sila dadaaraŋ ti. Wo company faŋ meŋ ye siloo dadaa, fo company faŋ mu company ti meŋ ye a loŋ ko sila dadaa mu i la dookuwo ti, because sila dadaa fanaŋ mu a fansuŋ dookuwo le ti. Wo le expertise soto jamaa, wo le sila jumaa le dadaa ɲiŋ duniyaa kono, n si a fo ko, ɲiŋ company de ɲiŋ siloo meŋ be jee le, i ye a dadaa, anduŋ siloo beteyaata le. So, kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta lankenema la. So, ɲiŋ maŋ ke kuu ti, i be minister niŋ, you know, mansakundaa dookuulaa juruma la, karaba sende ko haa, major press, mun ne major press ko, mun ne major la ɲiŋ press conference, mun ne major la jee. I ye a je, i be moolu filindi la, i be moolu nene la, i be kuwolu, you know, dundi la kapitoo duuma. President faŋo ɲanta naa la, a ye tamaa boŋ, a ye tooɲaa fo, ɲiŋ projet ko a maŋ ke sila ti. I be a preempt kaŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le be sii la bii pour ka ɲiŋ major press conference comme itelu ka a kumandi ɲaameŋ. Fo i be a preempt kaŋ ne ko i be meŋ fo la jee, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te sabati la. No, i be meŋ fo la a te sabati la, a te ke la tooɲaa ti. A be ke la filindiri kumoo le ti, a be ke la neeneeri kumoo le ti, a be ke la kumoo ti miŋ ye a loŋ ko i be moolu fayiŋ fayiŋ na le jana teŋ, bari tooɲaa te fo la jee, because ɲiŋ projet ko maŋ ke projet tooɲaa ti. A loota ɲaameŋ, a taata ɲaameŋ, a ye meŋ bondi, a bee maŋ ke tooɲaa ti. That is why n be ɲiŋ masiiboo kono. 2 billion. Moo te wo dundi la dulaa to, i ye kuu soto meŋ keta Banjul, wo ye ke Banjul. Hani a tara tuufaa samaa le naata naŋ. So, ɲiŋ tooɲaa wo ka ke tooɲaa ti. Ɲiŋ naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kafoo doo bi jee, i be faŋ kumandi kaŋ Progressive Coalition na. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo le ko mansakundaa ɲanta finti la le. I ye diyaamu banku diŋolu le miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ Banjul la projectolu la aniŋ kuu koteŋolu. Niŋ wo nte, itelu be protest stage la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, walla i be gerewo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Puru i la fintoo wo, ɲiŋ tunkuŋo la, ka naa ka diyaamu moolu ye. Fo a maŋ a yitandi ko banku diŋolu la suuloo ɲiŋ be wo le jaara kaŋ? Oh, definitely. Banku diŋ wo banku diŋ, i ye a constitution, i ye a semboo dii la, i ye a ɲantoo dii la, i ye a warugaroo dii la, puru i ye loo banku diŋ bankoo ye. Kaari ko luwaa ye faasaa, constitution ye faasaa, bankoo la nafaa ye faasaa, a ye kanta, a ye tanka. And i si wo ke noo ɲaa wo ɲaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa niŋ kayira siloo le taata ɲoo la, wo lemu i si demonstrate noo le, waraŋ i ye taa kiitii buŋ to, waraŋ i ye taa loo radio to, tele to, o daa wo daa i ye a lankinama, i ye a fo, i ye a saataa. So, niŋ banku diŋ ko itelu be loo la, ko i be wo le yitandi la, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye wo semboo dii i la. Already, policeolu ye i deny permit la le, i ko i te permitoo dii la i la, i ye meŋ fo daliiloo, wo lemu security reason ti, tankoo la kuwolu. I ye policeolu la wo siifaa je ɲaadii? Well, na IG ɲanta a faŋ fahaamundi la, alright, a ye luwaa karaŋ minnu be laariŋ, so that a ye a loŋ fanaŋ a la dookuwo mu meŋ ti. Security reason ti jee, meŋ si a fo ko, niŋ banku diŋolu wulita ko i be demonstration ke la, ka a je ko, kuu meŋ itelu ye a muta ko, tiɲaa niŋ tilimbaliyaa le be keriŋ, ka wo bayi, i si a fo ko wo si wo ke la ko, a be silaandi kuu le bayi la, naati la. Wo silaandi kuwo, wo security reason, IG, i ye a ɲininkaa, a ye wo lankinama, muŋ security reason a be wo le ma. I ye a je? Bari, Mister Jobarteh, niŋ i ye policeolu ɲininkaa waati doolu, i buka i la intelligence, i buka wo disclose publicly. Maybe they have an intelligence. No, no, no. Moo maŋ a fo i ye i la intelligence disclose. Niŋ i ye i la intelligence gathering ke fo i pareeta, i si a fo moo le ko, niŋ atelu funtita teŋ, a be muŋ masiiba le boyi la, muŋ seetaani le boyi la bankoo kaŋ. Okay. I ye wo fo. Moo maŋ a fo ko i la intelligence ye a soto ɲaa wo ɲaandi. Bari niŋ i ye a soto fo i pareeta, niŋ ko niŋ i ye ɲiŋ kuwo ke, ɲiŋ ne be ke la. A fo moo le muŋ ne be ke la. Yoo, kabiriŋ Gambia loota, police o IG ka ɲiŋ decision o taa, a maŋ tara laariŋ kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko doroŋ, i bee la dookuwo le loŋ. Because IG, i la dookuwo te ka government defend, ka banku diŋo wali, ka mansakundaa kontiboo. Komi ka funti naŋ, ka i la balaŋo yitandi. Wo maŋ ke IG la dookuwo ti ka balaŋ wo la. Ite la dookuwo mu meŋ ti ka a je ko, niŋ banku diŋ ko i lafita i la balaŋo yitandi la, i la niikuyaa yitandi la, bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ sahayaa, politicianolu be a taama kaŋ ɲaameŋ, government be a taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ sahayaa, ko i be wo yitandi la. IG la dookuwo mu meŋ ti wo loŋ, i ye right dii i la, you understand, i ye allow, i doo maŋ meŋ ke la, you know, i ye kuwo soto, tankoo soto, wolu ye wo ke, mennu fanaŋ daa ti jee, wolu fanaŋ ye tankoo soto, so that moo bee ye i la right soto. Mennu be demonstrate la, i ye demonstrate kayiroo kono, moo kana sappi i kaŋ, i kana sappi moo kaŋ. Niŋ meŋ ye beroo fayi, meŋ ye tiɲaaroo ke, i ye a maarii arrest, because ka demonstrate, aniŋ beroo fayoo niŋ ka dulaalu mala, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ meŋ ye dulaa mala, i ye beroo fayi, i ye luwaa le tiɲaa, policeolu si i muta, i ye i arrest. Bari ka a fo ko haa, ŋa taa ŋa demonstrate, Ministry of bundaa bundaa ɲaatiliŋo la baŋ, State House ɲaatiliŋo la baŋ, berato jana, wo mu banku diŋolu la right le ti, IG ɲanta naa la, a ye wo maarii doroŋ, a ye kanta. I ye i la wo protest ke fo waati meŋ i pareeta, i ye sayi. I ye a je. Wo loŋ IG la dookuwo ti, bari ka a fo ko ali kana protest, haa, bankoo la security. Wo le niŋ ŋa police londi puru ka security kantaroo ke. Wo le niŋ ŋa i londi, bari i ka a fo la ko waati wo waati moolu be maŋ ka haa, wo be security problem le la. Muŋ security problem? So IG ye a faŋ ke mansakundaa kantarilaa ti, defender of the government. IG la dookuwo is not to defend the government, is to protect human rights. And wo rights ɲiŋ mu meŋ ti, banku diŋolu ye wo soto ne ka protest. So meŋ ka protest la, i protect. Meŋ ka protest kaŋ, wo fanaŋ protect, i ye tele taaliŋ naa la, i fanaŋ kana bataa. Wo loŋ IG la dookuwo ti. Mister Jobarteh, niŋ i ko wo le mu IG la dookuwo ti, waati wo waati niŋ moolu suulata protest la, i ka IG le wali, wo ye a tinna ko luwaa ye semboo dii itelu la puru ka permitoo taa i bulu. Ŋa a je le in many times, niŋ i maŋ permitoo dii i la, i fintita i taata protest, i ka i muta le, i ye i charge public disorder, ka a fo i ye ko ali fintita le, ali lafita maamaŋo le wulindi la streetoo kaŋ, ali taa niŋ luwaa maŋ taa, ali assemble ta le, i taata protest. I ye a miira n ɲanta ka jumaa le blame ɲiŋ luwaa la karoo la? Bari ɲiŋ luwaa la karoo la, meŋ mu Public Order Act, i ka diki wo le kaŋ. And i ka a taamandi wo Public Order Act, a maŋ ke luwaa bete ti, luwaa kuruŋ ne meŋ ye a loŋ ko biriŋ tubaaboolu jamaanoo ye wo luwaa doolu dii jaŋ. Ntelu biriŋ 2017, janniŋ wo ye sii faŋ, ntelu ŋa wo campaign-oo ke le ka a je ko ɲiŋ luwaa ye faliŋ. Ɲiŋ luwaa kiliŋ loŋ luwaa ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, 2010 maafaŋo la UDP ye a challenge ko biriŋ i ye Femi Peters taa la, ko a ye rally ke Banjul, i ye a soro wo la sanji kiliŋ. I ye a je, so ŋa meŋ jiki, kabiriŋ 2017, ɲiŋ luwaa, n na President Adama Barrow, meŋ ye a loŋ ko a la manifesto 2016, a ko system change, niŋ i naata i be wo le dundi la, aniŋ a la coalition jaatonkoolu. I la wo manifesto kono, aniŋ i la MOU kono, luwaa meŋ ɲanta faliŋ na puru ka wo system change naati, ɲiŋ Public Order Act mu kiliŋ ne ti wolu kono. Bari biriŋ i siita, itelu le ye mansakundaa mara executive level to, itelu le ye mansakundaa mara legislature, parliamentary level to. Kabiriŋ Adama Barrow be aniŋ a la cabinet, ka naa ni parliament meŋ ye a loŋ ko wo coalition leaders mennu be jee, parties mennu be jee, UDP, DOI, NRP, PPP, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ parliament kono, i bee ye ɲoo fara ka ɲiŋ Public Order Act, ka luwaa taa, a jiibee kunkee, i ye a faliŋ, a ɲanta faliŋ na ɲaameŋ. Meŋ niŋ n na constitution niŋ n na democracy siloo si taa. I ye baŋ fara ka wo ke, wala hani bii ɲiŋ luwaa be jaŋ. So, m be meŋ blame la wo loŋ President Adama Barrow, aniŋ a la mansakundaa, aniŋ n na political parties meŋ mu ko UDP, DOI, PPP, NRP, GPDP, aniŋ GMC, you know, at least, ka taa fo 2016, ɲiŋ loŋ party ti meŋ ye a loŋ ko, itelu le ye coalition-o form, aniŋ Doctor Isatou Touray, meŋ mu independent wo coalition-o kono, itelu le ye ɲiŋ form, ko i be ɲiŋ luwaa i be a faliŋ na. Bari itelu le saata sii, i marata parliament ma, i marata cabinet ma, i ye baŋ fara, i maŋ soŋ na ɲiŋ faliŋ na. So, moo maŋ toora ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke n na mansakundaa ti aniŋ n na ɲiŋ political party, wolu le ye moolu batandi Gambia jaŋ. Hani saa wo le a tinna Gambia maŋ yiriwaa noo, ɲiŋ political party loŋ aniŋ n na mansakundaa, ɲiŋ le ye moolu batandi Gambia. All right, activist, political commentator, Mister Madi Jobarteh, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, i ko bii i be major press conference, komi itelu ka a kumandi ɲaameŋ, i be wo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Hande ka tenteŋ.